kubwateri bolyo obosemia gusekero kende gyonsiguro y'emirubi yaitu y'Ensoko TV twakere simi ase namba 0788666663 gose tulikirira uko ry'email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutuka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene Nairobi. Ensoko TV uboroso bw'omugusi. Eye n'Ensoko TV uboroso bw'omugusi. Wakire byana inde asema biyabona iga omulegera bw'Ensoko TV biyamo naenda soko ngalibaga ase TV yao asema biyabono naende nyasawo beromya oyo tobokire buna botambe twanyare ko batokoro ne bwaye iliyo bali orokire omubaso koroka obutuko bwabero batoereru na nyasaye otutulira sebona mambiga bono tubende kwenda sosi kwa nyasaye egato cyake litukuleto kama kawaida bunalire boronge tolichene gatokosa ko kisiko tosoke no boronge bwa nyasaye nanda gatoko na tuna mono boronge bwa nyasaye lero nintegete nkwane amalika macheno nyasaye kurwa segetabu kya Matayo 19 ekivugo kyaye emeronge bere na kianda na Yesu Kristo na kwaneta mangana maya samarikayo akatotebya mangana tubende kuigwera na mangana tubende kubwati agatora sobe ko bwense Yesu akakwanegekera boroki baya baba boli aba muboli amaswali nera kereni ya mangana aya akateba iga Matayo 19:29 yateba iga na onde bwensi otigete chinyomba onde bwensi otigete chinyomba goseba muraba mwabo gose baswati ba mwabo gose ise gose ngina gose abana gose emegondo gose asengenjo yelietaliane na mentera niwe araligana na obogima bwa kale na kale na bonyore mone yesabakwe onde bwensi oyo ratige ngina oyo ratige nibo yaye oyo ratige chinyomba cyaye oyo ratige abana baye oyo ratige omurugyoye oyo ratige mu muromo abo oyo ratige musubati omwabo asengencheri lietali yaye ere na mentre niwe maraligana ndagete nkwana mangana masini gaiga na kibono gotiga bayiboli bawo na kigotiga abana bawo na kigotiga abantu be family yao na kigotiga megondo yao na kigotiga chinyomba cyao o ma commentere ni maralingana ndio na kiora mentere mara 100 ekero watigire murugyo utapataje mara 100 na kero watigire abana bawo na kiora nyole mara 100 ekero watigire chinyomba cyao na kiora tige mara 100 omanya bateba go chisengana ki na mentere mara 100 na komenta nayo nanyoro bugima bwa kale na kale gose nanyoro bugima bwa igoro nanyoro buruti bwa nyasaye bono asirikiriga akomana kwane gose asokomanya kwane ebintigo bigo tosarekera gose igo bwata abana batayikwe skuru asengenjo tare itigana goje asenyasaye igo bwato murugyo tari gokoigwera asengenjo tare itigana asenyasaye igo bwato mogaka okona kugotwanga chikobe kira litukona kunywa marwa na gotina na gosare ebinto n'imipango ya kando asengenjo otara itigana asenyasaye kore itigana asenyasaye ebintu binabyo njorane mara 100 yani obo bakorekana mbonjorane mara 100 goja sobuya bonjorane bo bibinte biya asobugima bwawo abantu bane baroro bata bayiboli babo barwarete gose bwate mechando okolire baka bokomena wa nonyota beto mwibolione kwaligire wakomena wa nonyomo gakoyonta atanyomede kwaligire wakomena wa abana batajede oyo ratiga namangana ayo lyorio na mentere dugo mara 100 igonya ebibire ya tole bintu byonsi emegondo ne chinibo abana ne familia bamura bamino baswati bamino onde tayo bwate ibinte ibikiranete asobugima bwaye onde tayo
babwata Bible baikiranete abantu mbaro babwata Bible bataikiraneti abantu mbaro babwata Bible baikiranete lakini chinyomba na mali yabo tibikiraneti abantu mbaro babwata mali ne chiri bobikiranete lakini abana mbaikiraneti abantu mbaro babwata kerege ndogikiranete lakini familia bamura bamwabo omongino ye gusoma gakoya uswati omwabo tibaikiraneti bona kora atige bintebi nigora ewe mara 100 oyego bogoja oyora atige bintebi ase Kristo atige bintebi ase nchobu y'abanyasaye atige bintebi ase ko mubwati Kristo aho njorobo sibwa yego kya somana nako ne mara 100 na on top of that na nyorobo gima bakale na kale oyo minta sema mbi yabonega ekero ko boka ko gende gasi yawo ekero ko boka ko enda obisi yawo lengerere na ndo manyenga inkiye kogera kero kendo tewane na bana bamino na sigi jotareti gasi nyasaye inkiye kogero tewane no family yawo go sabana bawo go somurugyo go somugako na sigi jotareti gara ojasi nyasaye inkiye kogero chandegete abayibuli bawo motari kuigwana ebintu byawo bire bogeka emegondo yawo kero kende bwate bina chinyomba chawo nchiriko kamirika na sigi jotareti gara ojasi nyasaye kore tikana ojasi nyasaye no akanwe mara 100 Biblia yate banga mara 100 on top of that obogima bwa kale na kale no bonyole egente kerene kerega yankelinga tigatuye tigate sinyasaye egere nyasaye aovatani temples aonchora nechimesa egere bintu byonjoke biroketi asensemo yao ebintu byonjoke bikolia senjera boronge bantu bale bakwenda siche byasara byabasema byabonega kero kende bomera nebisirani nchera boma n'abafanyikazi boma n'abana biashara bamwabo abantu bale bakwenda siche obisi asema byabonega kwagenda komerege sirani kwa runyomba ko bato mulembe lakini asinga cyote tigetane sinyasaye ebintu byamanya ko baboronge tigansabe egere nkwaliga aseri tukeliga na nyasaye bemeganda anyare ko bakaokolenda byamana nyasaye bemeganda omotongiro nanse na byonse biro twakoba kina ko bana singa nchobo yabwao na singa nchamaberao byamana singa nchoto twanjete kurukale na ndo twanjeta amatukonsi byamana singa nchogende otobo moyo no wakira lituko na ndo watobokire mambi yabonega namusabere nyasawo ne omoligere bw'Ensoko TV asemambi yabonega ndonsi asategerete chikona nyechense na wetere bituni beitu byagusi negisemo cyose cya Kenya amone mbiyamono ase bali bonsi bagotolya koro kisemo cya isiko yense nako bakena ko togikerabu ayo monene igokora manene wetera sege pindi yake bona mambya namusabere omoligere lyo yagakera gosoka asemambi yabonega sukwegena kera kogenda onchora na nyasaye chimeza onchora na nyasaye ebintu onchora na bana baye onchora no mugako onchora no monginoye onchora no bisi neta chiri yaye okole ebintu bya obyo gokomya asamagima yo mushiriko yega tugo bya bwo gendere ne chinguru cya nyasaye kibasegati yaito nasabire semene to bya bwao asamanyinga Kristo Yesu romotolito amina oyo gokwana no monanda cha fete yageta mumanyi kurense moya happy cha jisuneka kama kawaida naende ningo nkore ndi abantu ngambi yamono asengi njomogo bwatere bipindi byaito asengi njomogo bwate amasababona mambiga abantu na banga maene abantu na bange nanyorire chi message cyabo abantu na bange batumire chi request cya masabo igoninya korega go naye no bwate request yogo saba nchetingo okanya gose I don't state na go sabire nga tuma maombi yako na mimi nikiwa kwenye mulima wa maombi nitakuombea. Kwa majina ni Pastor Jafet Yageta Mumanyi kutoka Happy Church Suneka. Namba ya simu ni 0726 869 188 0726 869 188. Mungu wetu akubariki na uwe na amani ya Bwana. Eye n'Ensoko TV uboroso bw'umugusi umuruburi kubwatya nabo kurigirirwa na kiro muntu Eye n'Ensoko TV uboroso bw'umugusi. Je, una ndoto kufanya kazi ughaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako.
Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Nuganete betri uratumia segari yao ebetri ugucakirimo ugakweba ebetri ulegene cinga kichonsi ebenga kiyeriberera gusenga kiyobokendu tawe candika Autobat Kenya Limited no turegigiga asengichao nigo tokorosia na koni chibetri uratumia cinga kichonsi chibetri uratumie asegari enke ebasi nonyaneri kurukuru. Tutakupitia pale kwa gari yako, tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu iangalia, tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka na battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof, kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss, kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wa kuja mstatiwa, wachana na battery kama hizi, tumia Autobat. Battery ni Autobat. Obutindi bosombasi amate ninki kere tokore asamari etangoro ko munyagitari bosire rehabilitation center togo tusi ensemo na ogochi ngataru road etami nigo togo konya abantu bari amaru na mariogo yogotindi asariri obongo bwabo etogo konya abantu buna umwanafunzi orenge kwende university ongere gutumia amaru na mariogo yogotindi amosariri wono yaikireke wango guikarwari kwanya oroyo onde orenge kwende kanisa otigire onge akonywa mariogo yogotindi na amaru abasari erio twabaretaga betami twabarwari erinde ubugima bwabo bwirane gochasa ubugima bwe. Asamange twakirisimi ase namba 0706840844 Betami Rehabilitation Center lichiburio gukora chingatare ichiobutindu. Omurayi omukuru bwense ya Burkina Faso Thomas Sankara nigatebete nigekwira ekerengo gete ky'obubalimo kibirengeralyo eliokolenta amoncheryo yamagenderero asamatukabusiyo nakyo gekogera omuseneta Gloria Oruoba erure koba ebalimo yaino aso musimamo y'omutindi akonye kurwanirira omugusi inyora omusike Oruoba nigalenge omuseneta omuchorwa w'ekyama gya serikali gya UDA
kurinde agicokia kubwatisia umurwaniriria gwekerugo kyoborai bwense kurwa orogonko rwa Gusii omuske Dr. Fred Matiang'i abange bakamuruke balimo goika kaurwe kerugo kiaye kyoboseneta asogotenena no Mugusii omwabo no nyabono atabwatie emirimo obeire okurwanirira abasubati wekinia kiuchumi koenana ebitamba byobochenu naboigo kurwania chisegi chiegenka bono nigo abolirio Mugusii komochora buna omu women representative bwe county ya Kisii asobochori bw'omwaka ogocha elio aire obubalimo bwaye aliasebunge agenderere kurwanirira Omugusii emeremeye nigetagete omusubati omuremu orwoba narokwe balimo takumeti kugicha obubalimo obo bokonye kurwanirira Omugusii mbuya gutwara omusubati omuremu gose balimo kubwa gutwara omusubati omwoba okoni egesaku oyo nere Gloria Orwoba ebalimo ya Gusii. Eye n'Ensoko TV oboroso bw'Omugusii. Majito murgeria wigeta seni Ensoko TV no gusaba no kwigena kwani ngamambia bono kwabo kiribia washakuru kwerigania asemero bya gwiri tukori tukuria rero ntichi gatano togotebanga ijuma tinga kimaiti wachakire kwerigania asemero byago nabo igonye gokogendeka nsasiri tukuria ankyo ni maite bogo kweriganirie n'inchira yendo gasene kubekemero biryo jeria kirwana togotebanga happy preparation day ngari tukuria rero announce sole no gusaba no kwigena kwani ngambiyora siri tukuria rero no mutintoroche no gasene kominyoka togotebanga nentunde ya kabere iyo mutintu bwate kintunde nyenche ngo chibaga ine natebeyemo neriye metinye tatu butabo manchito murigeria kurinda sponiga na ron maitinga wachakire kuyarigania sindo bibya gutaito wikirani omwakoyo nyekoro mworo kiwa asinka yago usese inono gasene kuyarigania skuru na chirocho chisire kuigorwa baiboli otamengo tebino senti maiteno senti skuru chigoro ndaide tindaityo nginyora kini innocent chisukuru chisire kuigora nandeto chake koligia kuyarigania toswase skuru kono manchito murigere nani kwarigania so murobire Ensoko bwakire tunyari tokosebania totebanie tukumanye gati yali agendete kwene kiwa kura chinsemo tuikase nsemo yechikaseti nara tukumanye goikira boniga nali agendete gwati ko manchito murigere abona butambe chendi yanandemo murobire Ensoko bwakire chika kimine chiga innocent ni maitengana nende chinga kichinde na intutogotebanga happy preparation day lakini goro timaitinga tibiti yawe neriria renge no chonte next week goro na nyori twakeigo kanyoranga ebwakia dana ina maereso yugo tabemire mutarwa ayugakie mbia wakire na sen mwacho muligiriria ndonsi asore na okwane ngaitongo mochochi na iro nelinga itongo noga ya sema mbia bono dano gatebiriga igangai aiga negeta seni Ensoko TV sema mbia bono na nimonekera tu kwarigania elitobe asobwamo asema mbia bono togende gusio na koranga tonyara ko batukwagacha egesa kukyumugusii na ebwenera totogoteba ngimambia yigo mwacho muligiriria aiga no tokoba naye na tunyara ko batugusegeta na twachagete Jumatatu utoikire Juma ntokore wiki na maine wale ko bolinga TBT twaite tororo tukagenda busio nataitemo lero tuli Friday ona bantu go babegete their best foot forward ko banchete babegete busio barorenga bachakire mirimo yabo nebwenerete na nabono nabo to kwarigania mwanchu murigelingo kora tulinde kurkwerolko ekera chetriste ke 12 mega chinsa 12 sema bia bono
ogenda ensemo eri omutandao osororo na gotobwate bune Ensoko TV ensemo ya Facebook Ensoko TV ogenda ensemo ya YouTube subscribe bune Ensoko TV nabo igo mwancho muligererio totumire SMS ese namba eri kurunga 0788666663 tiga kobo atume message bon mambili tokwa naso bwa Madayana keracho ikasilinga na lira bunaro buyarigani eliurwe birengera biyaga semambia bono gekogera nimanyete na mange tobegete bosiangwa tebunga chigazeti nchiro kulende tarika se chigazeti gentokera rotete gokora ni shout out nabo igotonyara ka bato kumanya ali agendete gokorekana kuruchinsemo atebanga masunya na mabe ara kubegetense lakini nyiwete nga ngora ko bande bya nonyeria nonyo munone turi buya yatete wikarira ngata pole sana embeo ere iska bono manyete nkwariganira mutienyo lyokurukoyo gatano kera mutienyo gatano gochaka konyora July yachakire kubeke bikoro to biyaye Nairobi ya embeo yo mutienyo gatano akabere ya no goikera last year ngagitegiri tochwe gorege taseni ya nera igera iga Nairobi egocha yabe ngao sane kugwa kurwa ase egetunu eke kia Kirinyaga gekurukuma ote Kenya Mount Kenya yacha gocha iga lende kwanyora nga chinga kichinde ya nyari kwa ekoira bokendo kwa igoro mono sana nande nabali gusina barabu buneko kurukericho gocha chikaunti chetu che Kisii na Nyamira abaka ngaite Kisii na Nyamira twanalira konyoranga abantu ne chabuna ya chambia pale embeo nengo sana the higher you go the cooler it becomes okay Nyamira gebwa tubukendo semambia bono Kisii riberera ndiroro ase abantu bali bakubulinga ngia kwa rumuchi bosongo twara abantu abanga kambe ongarari gatoerete okonyoranga liberera mambi ndiroro chikaunti nchiro tesi bya macha makendo mambi nambali bagoteba itukondirinde sibimachi mabwati ni manyete mbaro baliete kiapo nambali bagoteba nga macha yumbarayagani bona lende tigororanga bali basoire Diana semambe bona oba shout out wangu semambe yabono nguchagana bali bachagete mambi ando chega mo sentino sent kibanda esoko rawateba pamoja kurwali Kenya Village Nyamira County la Mekomari Bluetooth senior kora marani watching yo Jared Uluma tuleti kora Nyachichi Secondary School ko ike kinyorogia Kenya Boy agoteba watching kirandeni seke omusoribwe suen soko bwakire bya anda otebanga good morning Diana na Innocent kirandeni seke omusoribwe su corona koro city salam scrap go chiba sobo watching live nabega oteba Salomo Nyoni Ivu Mora mwana zilizopendwa tambo serikali basoime hiyo morobero Samuel Musinga na oteba Samuel Musinga prefect Kinda niko ndani pamoja Charles Lwanga Mwalimu Charles Lwanga kurwa Kenyerere basement area Nyamira otebanga no ali miyomoro biro Weldon Nyaraswa Silve Mura negati abane guchikonyaki ngo basoma Linet Mukogoti Bobiero nera goteba kurwa utawala mihango watching live but Romeo Mumanyi wakire homonene no muyo twanjire twarorire tukiri ndere ijuma oyo Mumanyi na sporo ikurwa Nyanchono litigangire engora epore asabantu bamintu babwate obukendo bakwene abamu abali tukuri rero Innocent rero ntumayitiri tukuri ijuma nari abantu bangi kurwa gusi bakwene abamu abona kuro chinsemo au Linet kinanara oteba following kurwe Kirenyo Nyamira Jeria Kirbo happy preparation day kurongomo mana baba Irene Kingdom gwikaka nyimbo SDA charge na bana Masidiga na Macdotak na bega oteba na all brethren wawe na mandarish mema ya sabato asante sana Colton Oto leo tebabu akire Ensoko TV ni Colton korowa chinsemo cha Nairobi bana baski ba Sokoro Doha Katari weekend soko Diana na Innocent pamoja Christopher Tandi good morning tunashukuru Mungu kwa kibali cha uzima it's Friday watching live kurwa Burangi Kinyambi no monginoe Lydia Kirbo bana Sheira Matiangi Moranga Mikae na mamu mwabo kurukwanga na mamu mwabo na tatu mwabo Moranga kagite ya charukarakini uchine ko yekero mwanjito mulgeno ndinyaregi ko yasoma kagetenga Innocent sauri chingaki turaenda lingana lira butuma kwira na to some gati abali ba biyemo sana so ali mogende to tubwate ingana lira bwit ko rero igoro Innocent ngagitena ali somete lakini kirandeni sina anagete simigoro kirandeni sina bolete naroche naligetigwe gaiga irakinende watabanga kirandi bono kirandi nende lakini namonyorete ngotebinde tigana ararisoma ringana rito lirabuli ritukulia ro mwanchitu mulire gotebanga omoteno tamanya gotenga na bembeo ekoyegeria
ekoyoegeria gotenga omote no tamanya gotenga nabo embeo ekoyoegeria gotenga na liritungana litulira bilitulia lero atewaga muteno utamanya gotenga ayeganya lituke mbego chicha dayana kale gotebanga nabo embeo ekoyoegeria gotenga totebya ngese mambia bone translation ya onere yeye kerogo nyara kabago kwa torana libagi ingane ligokuliriri okuliriri ngago chiesime iga okuliriri meaning ya enere yeye ototebi nere yeye se mambia bone namba itogere 0788666663 no wake simi gochaga iga ototebi nga kerada ya nagoteba ngomote no tamanya gotenga embeo bono ni chenyore libage egerio moto igotenga Diana Diana ibwata Era Soko TV bwakire ko bwakire bya Kiran Dennis ngake bwakira we studio bwakire bya nabonge bwete ngai goronkori gukunare ko aligigu ko bwatu gware ono lero neso kiri arabu uyore kondiki bono bwate kegwore konga ntigaite tarikewa no ko bwatwa aya ne kego ometeke rukurigwa rukurigwa ewekewa amaene igobone kewe kinari kurigiri watimeti gusana ko abate kewa lakini rende innocent ngonde byale sasa ngote byale na arachire missing kidogo ngacha ngagenda mutumuko mutukatatu ngagite ne kitoro gwanchite amatuka yatatu mutumuko gokorere kenaro ari nari kubuka saa 5 kai Innocent wete okay saa 5 nari kubuka orolimbuta getekera bugukwa nutechage bakari tukoliriria Monday ya Men's Day sawa genda siringana lirabu ono lira ingane lira unga omote omote no tamanya gotenga ono gote omote ninje embeo no mwana siasa omwana siasa omete na bagochicha agere inyegere kai ngigekogera nyegere kera chire nebesa yaye buna mwarora amatukari ane mwarora gusiu nemete emete tokonyegera kabisa emetomete ni ntubono mwaro mna tokonyegera kabisa ekerege nduge kurusu gumobuko aye kwanyegera kwalinge gatia bali banyegerete inje na rengororo njo metege ntungangete ngelinga chi promise cho bokora ngangete ngotakige ntukelia abakenya bagotegungie kene kubwa kongaina abakenya asante sana orocho chikongaina abakenya nga next year shabana ngochire gochesa afukoni kuruliririe kwani shabane ya barambe stars Kiran Dennis mozoli bono toje gochaka koronji chipara chinde mpaka chitaiyo Kiran Dennis yes Innocent go siasa no embeo ke kare kwegerie metego tenga siasa no embe kare kwegerie mete sawo yutiga kurenderi tukurigio mwana minto esa wadi inero ikonyengurigerwa ngochero mwana minto rocio bate abaligo tibia tugubekire gutwa tiganya gusibia enkoro tiganya gusibia enkoro nyeganya okay asante sali tukoligia tigandikira na kamati nerara eta ya panara basike konge na barubara eta ya bo saro monyoni ya bo eno kumochere okay asante sawa sali tukoligia igoma tobakwanire abakwanire sibali bachubuligere lido chechi abutokire chi taika 20 ya moma iga ichi sai 12 semambia yabono inere translation twanyorira sobwango igatiga togenda umutimuko tokoira no mwancho muligereri na igotogoswa asama yese mambia bono Eye Nensoko TV uboroso bw'umugusi. Je, una ndoto kufanya kazi ugaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako.
Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Nuganete betri uratumia segari yao ebetri ugucakirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kiyeliberera gusenga kiyobokendu tawe chandika Autobat Kenya Limited no tulegigiga asengichao nigo tokorosia na koni chibetri uratumia chinga kichonsi chibetri uratumie asegari enke ebasi no nyaneli kurukuru. Tunapopitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka na battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof, kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss, kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wakuja mstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Ine asama kia ya mbireo seino mbireo asama tuko amaega obugima bwakirari tuko bwomogusi nigo bware gusirwa noboremi rikomera riburuga risamora byonsi asekerenga yokobeka ase ekiage ekemo ningi keire ribaga rikiage asenka yomogusi no bonchereria no borokia no bonyanyimbo gose no bwagachi asomoro belio wikiage kyomogusi nobe gukumirana na inche Frida Kerbo kera litkoria ijuma chinsa ibere chamugoroba astogo sanga no mugusi kurwa chingongo elio kumanya naki bakwenyorera engere yabo ya kera litko tomocha. Omwancho mulire bwa Nsoko TV ngetaseni gien Nsoko TV nibwatira senge nchao kokoretera amangana amaya ayatabwati gwanchero ko rwonsi kurime yagusina isiko yagusi to kubekera tene ni anyarre ko bakawateka atabwati gwanchire monda bwansi korwa bunge ya Kitutu Chache South Meye County ya Kisii elietari anen Caroline Mausa korwe county ya Nyamira elietari Nyarige Steven Embonde korwa county ya Kisii
Ireteriane Wycliffe Orenge. Mera na inche Dominic Onderi Nyabuto. Ekeranya gukoreta mangana ya mayako ritukira Jumatatu mpaka ritukira Jumapili. Chini Gongor Perpetual machini na nyora netrobin ya Soko TV oboroso bomogusi. Eye Nensoko TV oboroso bomogusi. Mwanjito mulgeria sentunde ya kabene nitikotogo swat sensemo ya mayatura kumanye gati yali agendete kwenekiwa kwenento gocha kabene urenchira yamo yogokiane bina sebigambero byeri chiko nabo igo kwenekia bune bina kugayanwa bire asobwango nabo igo kurenda na kwirania obwamate waronige school ya Mediation Training Institute of East Africa uyokorokwa MTI ya Rurobosemia uchi asabaro kiwa bagayania merongene iliko babekange bachikogayane bina asibinyoro nonye nase chiabesi bagokora emirimo Mwanjito mulgeria turanyora amange Okobolia niko kwarurwe gochia asaba Kenya bonsi watarobaganya koboko heliko eneke buna ebina byabonko ganyano bire asobwango abayigo batari gutumeka enibe nyinge eyemagiga yebina bire bikoirwa asebigambero byelichiko kodakana koirege kegetambe naboyigo oli okobugwa onyaragwa kana chibeza chinyenge heliko muisanekia olia omocheire wiki eno twalenge bosongo unatogoja kero mwaka twabundisire jimedieta nimeronge ene ababono nabakanda siko bagiokonya kogayana kara bantu bwate bitina balemo bitina yi family bitina biye kigasi na keregendo ene principal ya school ekoro kwa Getari secondary school na inchini na byo no moko sana asiri tukuri rero anyore certificate ya mediation na bere ga wiki yengima yankonyire sana kubwa mono ne principal ya tuar experience oro ninche benechingu chinene anyo skills nyinge ase bitina biri korwe community wogese skuru amone skuru n'abana n'abarimu nabe n'ekinguru kinene ngoje kwanda koba kinko ba solution yenene kubwa mono na very prepared now very much nyende ndosie pia mediation group ase skuru yane nyawo konye bitina bibi abana bari abakabake Orengana na Professor James Mangerere oyoro masemia manene ase skuru y'abasemia bobogayani imiyorongorwa Afrika ya mocha igatabuna nerebuya asekero yomo kweneke buna obwatera bara mangana yobogayani koboko itogoini kare y'abantu baminto dikamoko genda chikoti kwanza tema gokorobogayani unaona ntobwadi center kito bosongo gaigana kinyamira tobwade Kisi Mediation Center, ntubwati Nyamira Mediation Center, na ichi hapa ni chaba na wajiro gaiga Mr. Nyagosia na Mr. Nyangaya. Ejini center ya very established. Wana karobwate liomana, liobolemo, familia, mangana succession, liomana ejigasi, ibinde bionsi. Leta, liko kumenya ko ujie ko leta kiagara obugayani obole buango, nande obokole ndo bwamate. Nabayigo abanyakerogo korwa ase bityo byobogayani bya Kisi na Nyamira nigo babasemira abakenya bonsi gotarire bityo byabo elio banyore obokoreri bwa bwango Victor Nyangaya chairman ya Mediation Nyamira County Mediation Center era se center ya Nyamira town into abatangani go jake center Kenya ngima kurwarore jinde kama go jaka abantu ba embrace mediation ese twajagete sente yeito 2025 twagambire bina se sente yeite binge bietane 20 igobono abantu bono bagoche abantu bamanyire no bagocha ekera ba etanire no bagoche sente na abantu murembo wansire gocha sensemo ya marimo sensemo ye bitina bye megondo bitina bye cyombe kikoli kibanda cy'umuntu ukoramana ugochana ebinte bike nduwende ko ndiko twaje komenya ororo yaira ngambe nekebeza kinyinge abantu mwachamo asiji mediator igeko bakonya kugamba egero muiwane omurembo obe asebinyoro Dola Nyamusi oyo mugo basaye bari bayegeiro bogayani nigo agotababuna bogayani mbabakonye gokiania amangano yogotana nonya na sabasaye bwasaboigo ako basemia na barabwo bayegeiro bogayani elinde bobakonye asa matukali bosyo
Ironde no mogoko ase yenje na nyara ribaga ryo kwegera ekosi ya mediation ni ingia ekiagera nasomi guna amanyire na kingo chikoreto muremba asa abantu bandi no bwa matobia asa abantu boigo ande buno musae ndoche na ansire kumanya buya enjira turabe to go tackle issues to ko nyore ntuna basai mediation talina na baka kabuka as long as tubugate willing ko yakora no ani ntuna batoko yakora na indi na peta we temine tina na baga kabuka ingo ripotere Nsoko TV kurasa bugatagati mu Chibosonge county ya Kisii iriteriane Wycliffe Orenge Mwanjumuli litokagenda busio nigobono igoro lituko liegora abasaye bakubwatani gune kiama kia UPA baigeta sechi abisiabo nabo igo bakanyara kwa bakuru gusaba gucia asabasaye mense ya Kenya kubwata chikura likolenta monjuli muri kito Linet Nyambane nigete asechi obisi chichi kiama kia UPA chire asebara ya Thika Road na korosio robotru kubwata abasaye basemigwe kubwata chikura asobonge erio kweyarigania asobochori bo mwaka bwechiribubere 2025 okuo no kuboria kurwa ase abarai na abasaye bekiama kia UPA abo bakora egeikaro imeyo mucho Nairobi ase bakwanira chinchira bagochia gwekinia gesiasa. Na kwa chama ya UPA tunaamini ya kwamba nguzo ya kila chama cha siasa hapa Kenya ni vijana. Chama cha UPA kinaweka vijana mbele kwa maneno yote ya ambayo inaambatana na chama. Chama cha UPA kinapanga kusimamisha vijana wengi sana katika uchaguzi ujao. Chama cha UPA kimeanzisha mikakati ya kuzindua kikundi cha vijana ambacho kitaendeleza kampeni na sera za chama mpaka mashinani. As you can see here today, we have had a very fruitful meeting with our county youths in Nairobi. These youths have come from all the 17 constituencies in Nairobi and quite a number of wards. The main aim for this meeting was to make sure we sensitize our youths and we train them and how to be prepared to the next coming election. We want to make sure we register a lot of members. We want to make sure these people sensitize youths and the general public to make sure that everybody has got a vote. We want to make sure that as we approach this election, we do something once. We are tired with this government, and the only thing we can do is to wake up very early in the morning, go to the ballot box, and make sure the current president goes home. Abasaya bo baikirana a sensemeyo nigo batebire tibagokirie no borai boreo asebo no batianire gochia kwene kiango genda borenka asobochori borebosio. We are not happy with what is going on with the government, and youth wamechoka sana na mambo ambayo yanaendelea. For that initiative we are continuing with other youths to confirm that tuko kadi na pia tunataka kumalizana na uongozi wa Kasongo. Meli ya Frederick Okengo Matiang'i kuingia State House imeng'oa nanga. You cannot stop an idea whose time has come. We have decided as youths that we are going to rally behind Dr. Fred Matiang'i because we saw what he did in the education sector. We saw what he did in the security sector. And most of the students here, 95% of them are university students. Right now, they are at risk of dropping out of universities because the education sector has collapsed. Nigobo no batebire, nigoba guchia kogenderera korandia enchiri y'abasaye kwerikia asobonge anene koba ababwatani be kiamekyo kya UPA. Igo ntwaigwananire ne bichana nga togende twerike, togende isiko totebia abantu banyare ko bakwerika. Einere gange nene yaito yoko baiga. Iria kabere twabatebiri banyare ko bakwerika ase chameye ase ngenje kere kwerikire. Nyore kere nomination yerabe totagete korigie bichana because aso bogambi wiko boyo mobo
we a group ose a chama ya UPA egero nyare konyara nomination. You know, you realize we are not going to run away from the social platforms, because that is where the campaign is going on most of the time. But we are also going to the ground. Some of us where we are, there have been centers where even youths are being registered in centers. Like at Kenyatta University, we have a center which is registering students, and you cannot imagine the queues that have been on that line registering to be voters from morning to evening, from Monday to Friday. This is the 3rd week now. Haba saemba nyara ko babago tebwanga nonya nabarabu nabako imukie birogo bire elective seats that last mabanyare ko babago chorwa mbate biwanga nabako imukie obo MCA nabako imukie obo governor, even the presidency. Arenayo abarayi b'ekyama kya UPA batebire nigo bari tayari kubwaterana n'ebyama byonsi bya gisiasa biri bigukia kumusira Omoske Fred Matiang'i ase eganga yae yokorigia ekerugo ky'oburayi bwense. Koripoteria Ensoko TV eretariane Linet Nyambane. Manchito murigeria tugusikana wikase county ya Nyamira nigo mubaro munene bwa basae webyegwa byabo byalimiri nyancha na gusira no murindo oyo nigo kubanyorekera ibirengo by'ubutaka bikorekana ko bayigoro asichinga cyabo miye kenyoro kiari tarwe wodi ya Mekenene nsemo y'ubunge aborabu county ya Nyamira nigo Joshua Gisibo Mogambi abwaterane kibago yokorose amatobari abwasendoto ya Yakobo mu minyoki egendete gusira kagusangana Ensoko TV kuri goro nigo Joshua aboretie urayundi wensuranyariga komokonya iri agendere gusengena ngeni yaye Yakobo mu minyoki nechi kororekana Nyasaye na sesenetine kiago yoko bunyoka awese na abete kingo bunyokera eskuru yete ya Kenyoro Secondary School nyore libagelio nigongo rugega ngende ko rwanirire talent yani ninde no kwegene ndote yane nabangonye timise abo bara abana be skuru bagocha bangakira amatafori ekere bafungire skuru nabo bagocha benyorere sabuni yabo okutali wancha kwabo bagocha kwaka amatafori mbabwate talent mbali ne libona batabwati ondo ko support yagera bachicha bacha kwaka amatafori etara yane aseskimu ya Kitaru imeye wodi ya Mekenene ebunge ya Borabu ekaunti Nyamira nigonkonyarana nabasae abo bare no mukia bweshimonyo asogo sunyunta ekeba yokorosya matoboli elio kogendereria obugima bwabo anene mono chinga kicho obugima bwaro kanide kosereta kirama igoro aseke bagege kyabo ekyo kibwaternity abasae batano na batatu abo naende barabarokibwa bakoriya masomo ase chiskuru ne chinsemo ao nigo baire konda mona gradis kwambuka oreko oyo okobalera bunabana baye akingo tangi project yenengiya yagerire abana baito batari kuchugweswana niase obwarifu obo bwabeire egekogera barubumberwete asokurigie besa yabo n'enguru yabo bono project yene ngotokonyere ekere bakire nabo bagokonya twasamba twaoni naende round yende bacha naende baka nabo bakonya gwesukuma igaso obugima bwabo egerete mbaji koswana na nechiguru buchimbe echimoroche chigenderete Joshua Gisibo Mugambi niga kurwa sekenyoro giekerubo gietai nigo asomete na gukore class ge 12 asomaka bwechirubere na 19 kurwa skuru ya Kenyoro Joshua we miaka 24 no munia choki chimbero egiata ngobunyoka nalinge pakane karicho nose ama koirana kunende tinje tikonyoro nduwensi ukombwata koboko kero tu angwanza sports kununsia nalinge koira position 1 nango bunyoka 10,000 5,000 3,000 na 1,500 dinero neme muna ngo participate kurwe school twatira guchigoro na ira position 1 kero tu ikire uchie county abono no to kwanda twanyorane kiamererio kolende nalinge kobaitani namba 2 nabona ngo ira 1 ende kwanyoro yonde na ire namba 2 na ni certificate kinango bunyokera njire mbwate nyomba korwa karwete skuru na endebu nabo konyagokia endoto yae yokobo munia chokio chire nguma ensengima nigekororekana gekwabuso no mulindo bwobotaka na kulimira gochinyanja katikati no nyaka gotema eliokoroka asama meranio ao after na kurete skuru 2020 yango bwati na nende na joinite skuru ngonya bunyokera neba na linki konyana kore form 4 ndo abunyoketa na lienga kieli 2020 corona ya chirite konyara tuikire twalinge twaga bunyokere sub county twalinge kwande county na itire
koroni gachiga cha 2020 gasikira mabunyoka yu agatinira gabo kurwabu nabire nkobunyoka institute yangire ya train twa train iriye ikire to kwanda muna nkobunyoka tuguchi baika bandu kaba antibona enturigo kuira sports kurwabu nabunyokire ngachangara kwa moyo ono no ndege kana motobori nyanderete gwaka korende nyasali ngigongonya nindi nalingi kwira ne talent yane. Joshua niga koboria onde kara mubate okoboko elio agendereria kewa kiaye yokominyoka nasiri oburemerwa burenga sobo naboigo asire balia na barobo bakororekana ne kewa yokominyoka je seito nincho mumuro monene itora abana batatu nincho monene omisiko bwati mumurowa nero mokogoti kogani kwa ne nyasali ngigongonya alingi gongonya nyoro muto kombata okobaka se talent yane nigo nalingi kwenda nkonye familia yane engena ngenie mesenga nabana balindi baratuke kenyoro gitu gwate talent bine yane anje nimbe kingo bakonya chunje nabire ngakientambie ntaranyoro bokonyi kuri nenje ngo sabakina abanyore ninkonye kiagire kenyoro gitu oise kurigererie talent iyo abana abange mbanye bwate kwamboka oyoro kiribuna Joshua agwetoma sobugimobo nigo agosaba yamate elie konyara ensemeye etare nere buna ngerese terende nkarra tigamwe gasio ko nkorere gasio gwa kama tofori no turi nere lakini ngosaba ngagaki oyo obwate obokonyi gaki ankonyera omwana oyo egere talent ya nere chikorekana gaki egekogera otemire buna atemire osinyiru baka ikire koira na sama tabori gwaka nje moyo na tulie segasi eno kwebetereri ngwebetereri korende ni nyore chance ye talent yane no mboni ga nabo ngutigire gasi ese na ikire nyanda nchikunyukani ne talent yane na bana abande mbalege gatubwate gasi matafori aya stogwaka mbaro baturine tia chikosi akitoko sabanga onde bwensi uri na bokonyi akonya abana abasuki bosio na baro bache kwekonya guchibosia ekero Joshua agasaine kuriandire unendo tayaye ekunywera niga gusaba eserikali ebege kumongera mono bakagoika amasabume bunenchera yamo yokobali baga balia ebyegwa byabo byebisete gose byasoire chinde baime inche Vincent Monda na kwarikaniria ya Imeyen Soko TV korwa Kitaru ebunge ya Borabu county ya Nyamira. Chumurigili wategerere Vincent Monda na roboti urubona tokagenda busyo na umwana siasa yo mokuru chinsemo chirichia itibo ward ikorunga itibo ward URSSM ya North Mugirango ni Nyamira bono nigesokiri na kumochia omwe MCA oyure kirogo asogotaikirania amagendero anemona asbago kwanera iguru yokorosi wo wechibaro muri kyoito Steven Nyarike Mbunde nigaikira ntasenseme yuna komberana no kwemurungania kumwana siasa yo Erito ya nankoro kwa Eric Miyogo Mirisaka koru ward ya itibo Nguninte nene kero kyo wa MCA 2027 igo amagendero twaliye twira no mu MCA orobo noga nturanyarora na ntaranyekerania kende Jones kelia tabeti aba 19 nturarora kende Jones number 1 nyagetariye gechini dispensary ya gachirwe miaka 15 ni gachi chagateba ngo erere banyagetari ngo tabare banyagetari nturabarora uikabono iga bananche bandire komia kobogori gwane chigurubaro kurwa asakuru kwa boeri paka egechini guragwa se dispensary yewere no nyina chemist ngejo kerange kerakonye abantu baminto we ward yeitibo gose bege chichi gechini chiro ye ward yeito yeitibo twarire twira nturanyarora bonyunyu nturanyarora epara korwa nyamwenchani Nyantembe kiabo nyaru ase university ya chakire ira twarire tu nturanyarora epara ekorukuru nyaramba togende enginde school asa abana bakoenda school yenginde togende toetanie dispensary yiyu togende paka sakor ku nursery togenda sakor kuria konga tochiko gukeba bense epare ine bwata bokongwa banene sana nonye barabara nchirgoeta kana impikipiki nchirgoeta abantu baitu babere bagosira sigwati yeto yetibo nalio moyo musiakure machibara eturagitanere ya chige chini egachaka ekabeto bokomba obo inse ekairana egakuchibiche ekairana bone para eyu egakobanga ya rosiwe bone nareko sorro moyo musiera mekia sago toka bone gabana kwana iga chira chiri ariete achikerani 2027 yetaraika kiara 2027 na mangana mangago chaka inche bunante neiga
nintene no kero kyo wa MCA korwe se ward ya itibo abana inchi na banyanchire bagonsorera butuko na mugaso na chire ko batai bakimota gwanja mutige nge bange bachimutwe batebera yaya ai no isaine na ende toroche na bagotokonya na ndo bwate partiality bune bichana na bisororira somonyo bugwa nja sibago toka bali babwatire bibande babwate chikati abasubati mbaro bono abanyomirwo tachinse itaiga batabwate bibande gakibabwate mono nagamba nabo bisabe bibande bakateba babamo bande babwate chikadi abantu baminto babwate mono abantu baminto bali banganyete bali Nairobi bali Mombasa bali Kisumu ekina chingaki obugambi tutaito tuchenji na montagete Manjito murigeria togosuka magutwe na mwagega yekiombe kia EPRA koralia rigori ya mabuta gokina na baiga sintunde yae koralia gokealia rigori eryo nigo mokonyu bo muraibense kidura kindike airere bunane serikali agendete koligia chinchira chinde chyo kiania rigoro korwase rigori rirere boniga ekiombe kia EPRA nigo kiabete na bakeo kiania amabuta yo hoika yakete kiania ne chiringi kianda nuguta isato nabaigo gochia konia nigo boniga amabutayo akoni go Manjito murigeria siringi 100 chimi kianda siringi 100 kianda na isano ibere turanyore gatialia bete kagokwana na Kithure Kindiki Omokonyi bo murai wense Professor Kithure Kindiki niga koretaro ya erero asomo chorabai e county ya Kilifi. Kindiki niga egere murai wa Kenya Kwanza asogotena no murai wense William Ruto asoko mosira. Kindiki boigo niga atogyo murai wense asekeria akeirigoriria maguta aviet asekerengo gie 15 goika isano na isato gotia saba Kenya bonsi. Tukienda mbele tunadhibiti hiyo bei ya mafuta ndio gharama ya maisha tuweze kuidhibiti wananchi wasiumie. Yesterday the president announced the reduction of value added tax by the government of Kenya from 16% to 8% to make sure that we manage and contain the price of fuel and make sure that our people are not hurt. Niseme na bado sio ati hapo ndio mwisho. Bado tuko na program na hata leo rais ameitana mkutano mwingine na wale wanaohusika. Tujue ni hatua gani ingine ambao tunaweza chukua ili tuteremshe hiyo bei hata zaidi ya mafuta tuirudishe mahali ilikuwa ndio mwananchi asiumie. Kagokwana sensemo ya rabai ensemo ye bunge ya Kilifi Kindiki niga tebabuna omongusana wechinse chaisiko gati ya USA na Iran asa gotebekana buna amaguta asiekeire mechinse mecho cia Barabu. Sasa mwezi wa pili kumekuwa na vita kule katika Ghuba la Uajemi ambapo tunatoa mafuta na hiyo imehatarisha mambo ya kusambaza mafuta duniani kwa sababu kwa kufungwa kwa mahali ama mfereji ambao unatumika kusafirisha mafuta duniani. Na nchi nyingi sasa hivi zinajaribu kudhibiti hiyo hali ndio wananchi wengi wasiumie kwa sababu ya hiyo hali ya ambayo imesababishwa na vita baina ya Marekani na ile nchi ya Iran. Kindiki nigo boigarie ira asaba na inchi buna niga goche kubagatira chinyomba chekerero buna chichiro chinyomba choboraro anena saboro kyobe university nonyemba lya polytechnic. Hapa tuko na projects za manyumba ya bei nafuu, tuko na project inajenga masoko na inajenga hostels ama manyumba ya kukaa wanafunzi wetu wa university na tertiary institutions kama polytechnics. Na hii Kilifi County projects ambao tunatoa kwa housing fund ambao zinatengeneza manyumba ya bei nafuu, masoko ya kisasa kwa akina mama mboga na wanabiashara wadogo wadogo na vyumba vya kulala vya wanafunzi. Projects za Kilifi ni bilioni 22. 22 billion shillings in Kilifi County for markets, for affordable housing and for student accommodation kwa TVET zetu. Mimi sasa hivi leo asubuhi nimeanza kuweka msingi ambao utajengea
Rabai Technical Training Institute vyumba 340. Ensoko TV erietariane Linet Kimto. Tokogenda busio bono nigo tukwana siasa na boigo erengete kiama kia ODM asikia ruroroboti rwokoro kinga okubwaterana kuri ya kiabekyo kiabegetense na ekiama kia UDA nigo korakana gogenda asenchira etaliendo ngeli tukuri goro nigo baru etoroboti rwokoro kinga niga baganeti bae wa maskani ekera abachiko babakubwaterana na ekiama kia UDA mwanchu muligeli tigango turaigwa oroboti uru asenchira yoboikirana. We urge our party members in the areas where grassroots elections have not been concluded to exhaust the relevant internal disputes resolution mechanisms to reach an agreeable conclusion that will see the exercise completed so as we can all get on the journey of building our party as we head into election year. 2, as part of the activation program, we shall be embarking on countrywide tours for a series of youth conventions aimed at rejuvenating, revamping, and re-energizing the party. These activities will be held in 25 counties. We shall announce the other counties in due course. 3, our members and supporters should remain focused, steadfast, and continue keeping the fire of the party burning. We believe in the spirit of unity and togetherness, and we shall continue consulting with party members on the best ways to make our party bigger and greater. We want to assure our members and supporters that in the build-up to the general election, we shall conduct free and fair nominations, and there will be no sacred cows for any position sought. The National Secretariat shall soon be opening a portal for members to apply for all elective positions. 4, our relationship with our broad-based partners, UDA, the Central Committee noted with concern. UDA Party. The Central Committee noted with concern the goings on and the unwarranted public utterances by some senior officials of the UDA Party aimed at causing anxiety and disquiet among our members. As a party that believes in its principles, ideology, and the foundation on which it was founded, we demand respect from the UDA Party. 5, Kenyans are concerned about the increase in fuel prices. We know this is a global problem. While noting the government's efforts to mitigate the situation, we continue to push it to do more to cushion Kenyans from effects of the crisis. Manjito murigeria togosuka mutwe bosio bobochorio bonene bwo mwaka ogocha baswati kurachi ward au kuri county ya Nairobi nigo basokirie na gosukocha kiombe gyo kumusiro murai bense William Ruto aseganga yayo kurigekero kyoborai wensatse tunde ya kabere na gusanga no muri kyo monene bw'ikiama kya UDA Hussein Hassan nigo bairere buna magendera mange akorekanire meyense ngwetira omurai bense manjito murigeria twanyora chinkwana Baswati yako. Sisi kama Tutam Brigade tumekataa ukabila Nairobi. Kabisa. Tumekataa ukabila Kenya. Kabisa. Tumesema rais lazima aheshimiwe. Yes. Na hata heshimiwa kwa maneno peke yake. Ataheshimiwa kwa sababu tutaonyesha ile kazi ambayo amefanya. Rais anakuja na scorecard, wale wanakuja na maneno. Sisi tumeamua hatutaenda kwa maneno. Tutaenda nyumba kwa nyumba. Tutaenda kwa masoko. Tutaenda pale Ushago Murang'a. Tuwaongeleshe na Kikuyu, tuwaambie barabara ambazo rais amejenga.
tuambie affordable housing ambazo ziko pale Murang'a. So si two-term brigade, tunasema ni two-term. Ni two-term. Harambe! Ni mambo ni matatu. Tutamchukua, tutamrudisha, tutamvotia. Sisi kama watu wa court alitusongesha hapo kwa mto. Watu wengi wangekuwa wamekufa hapo. Lakini sasa hawakukufa. Sisi tunasema tutamchukua, tutamvotia na tutamrudisha. Mambo ni matatu. Niko kadi si movement ya kutoa Ruto, juu kila mtu ako na haki ya kutoa opinion yake. Mimi kwangu, mimi ni Gen Z na mimi kura yangu ni ya Ruto, na wenzangu pia wenye najua tuko kadi na kadi ni kwa Ruto. Mimi kwanza nilifaidika sana kwa ile ilikuwa watu walienda State House, nilipatiwa pikipiki yangu na Ruto. Mimi sikuwa na own anything, sasa na own pikipiki na logbook ni yangu. Mimi ni beneficiary wa nyumba ya boma yangu, nyumba ambazo zililonchiwa pale Mkuru. Mimi ni moja nilifaidika, na ndio maana niko ground kuimba two-term. Ruto ako sawa kabisa, project zake ni real. Tuliregister, tukaingia kwa hiyo story ya boma yangu, na wakati tulimaliza hizo procedure bogoro kwa baroli chinimbwate logbook chinimbwate nyumba semenyete onorende manchinimbwata mangenta itote barakini. Okay. Mchumulili tokagenda busio gekorokyo busuku nigo gyakorekanita sekinyuru gikurukunga Nyamatuta ikio kirase wodi ya Bugusero semo ye bunge ya Kitutu chache South se county ya Kisii kirabanya kinyuru besogeti na komoselio musacho yomo oyo onia engomba tigiretwe na ise yokurenda abana bamwe bose cintakano mwancho murigiriri ne yotebekana ngombe yunigo yaena netwe keraisa asirite elio anyarko baga kurendera abana bamwe abo kurende kabeka mubuko tigango tore igungia abanyagenyora batebete umungwano oyo minto osire to ku Dominic nigarenge member yito ya boda boda na igetaka baga gutumuka ase ingentete tuimugete muno into abarundi bechu pigi tukabwata tukamugorera engombe eyo yairete singeru 38 yogo chikolenda abana ba domi kera twagorete engombe na ndo tukanyora report kurumega rende muno engombe ya onigu twatemire kunyugwati engombe ngoira nero mutienyo 8 eyo egochagocha kurwaso mungwano yo cheto musibati inyomba na inde ntwatenete no nyobore mukanyora mungwano no nyara kanyora aliro bole masini ni kurumega kake kanyarendo okori bole makene na onyo kanyara tarayo kere rwa sagwa tiro bole mubwae ntuyimugete tukarwane segi angongu na barundi ba boda boda kanyora umari bw'umungwano oyo itanera nyora oburimo abana baye bacha komenya ntwatenete ne chinguru chetu na boda boda moneke nyoro tukanyora oburimo obwe twatere tubwo umungwano oyo sireta abana baye batenene babolende yeikere boniga umusibati oyo mukamaremu onyori umusani oyo muchete nyomba naenda bimukire bangaire batete kuoni bole mugo ntumuna abarundi ba boda boda tuyimukire gukana gente kunge koba rasima tukana bole mubumbuli kuoni kwa twabogete mambi sana okonyu bugi abana ba Dominic yositete orengese member yetu stage ntumuna abanya boda boda mungwano ujeto musibati yo nyomba no musibati otezigeti musibati yo bona kuri bakaba bakaba ikitu tatikugani mungwano yande mwae anyoma ari mukungwa bikororo nera twari gicugije gikororo kana igumuko jagera toko monyora boda boda ni wachinguru chacho kumuboko ligo twande bibo kanyori bibe bono twagwatiriria ndani na abanyamatuta twagike yegenteke twabwatenia yoko mubunga kurwa paka tomosoki so bagende sobo lakini asinyo yiriria ndari abana twanyora ngina byara no murwaire twaitirira ngatigati kararenda abana na ndache nchetabi twari gusaba mugakuri bakomboetie chae gaki atole chae goiko mutinyo 8 arosiri musubati oye namba amutigere chae yo kini abana tigere nari bogima bwa mabura chenja asa abana abo kama liyo zango bugine yasikuru angalense aiko muchiono ayone abana bane bakure bari nimbugate sukari ona marware rugoroga ndama rwa ntandire emonta ko rusiona nekenda kwati kuri kwanyona bayibiseire gisukunyuma bachire bonsi mondo tayo esukari eko ngimoka na kunse mondo tayo konkonya nteba abantu bayi muntu bajita matanga kali batebete bankonya abantu baminto na bandike libara no mobere kwengerire ngorerani nona mariyo wani ntake iru mondo konkango ne anya saone njino bogima nkogura kinkonya webesa no ngabona gachugore kinde tinikogura kinde na mariyo wango gora njino bogima nkogura anya kuri kendo mobere bwatanire bana banjandire kogenda amaru bona amaru na aranchandire
onchumulili chetrista kabire maiga yense ya mese mambia bono Diana tebanga abasani kianda gikomi kerore moyo nekera wakule bado baro namaene ate ambada itikurigirira ibintu bigosarika dono gosino bwata abasani nyinche kaminisho nimbata oyomo musani mbate no oyomo bweka Yesu Kristo wachumurigirira goikira butikira maiya mwari wa maiya chetrista kaisa tomagense ya motete kwa ndo mutimo kumusini tokoirana tosoye semo ichigazeti Eye Nensoko TV Oboroso bw'umugusi. Obutindu n'obusumbasi amate ninkikere tokore asamariye tangoro ko munyagitari bosire koru Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonso na Nairobi ga ogoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime ya Betami nigo togokonya abantu bari amaruna amaryogo yogotindi asariri obongo bwabo. Etogo buna umwana funzi orenge kwa ende university ongere gotumia amaruna amaryogo yogotindi amosariri wono yaikireke wango guikaru aligo panya oroyo onde orenge ko ende kanisa utigire onge yakonywa maryogo yogotindi na amaru abasari eryo twabaretaga Betami twabarwali erinde obugima bwabo bwirane gochaso obugima obi asamange twakirisimyese namba 0706840844 Betami Rehabilitation Center lichiburi gukora chingatale ichobutindu. Omurayi omukuru bwense ya Burkina Faso Thomas Sankara niga tebete nige kuira ekerengo gete kyobo balimo kibirengeralio eliokolenta amontelio ya magenderero asama tukabusio na kyoge kogera omuseneta Gloria Oruoba erure koba ebalimo yaino aso musimamo y'omutindi akonye kurwanerera omugusi inyora omusike Oruoba nigalenge omuseneta omochorwa bwekyama gya serikali gya UDA kurende agesokya kubwatisya omurwandereria bwekerugo ky'oburayi bwense kurwa orogonko rwagusi omusike Dr. Fred Matiang'i abange bakamuruke balimo igoika kaurwe kerugo kyaye kyoboseneta asogotenena n'omugusi omwabo nonyabono atabwati emirimo obeire okurwanirira wekinia kiuchumi koenana ebitamba byobochenu nabo gokurwania chisegi chiegenka bono nigo abuliryo mugusi komochora buna omu women representative bwe county ya Kisii asobocholi bwomwakugocha elio aire obubalimo bwaye alia sebunge agenderere kurwanirira omugusi emeremeye nigetage tomusubati omulemu Oruoba narokwe balimo takumeti kugicha obo balimo obo bokonye kurwanirira omugusi mbuya gutwara omusubati omulemu gose balimo kubwa gutwara omusubati omwoba okoni egesaku oyo nere Gloria Oruoba ebalimo yagusi ebagoteba ngo goseka omwelio nero goseka buya maiga yokonyora mang'ana mange korwa segeteseni kiao sigetegia Nsoko TV bonigo yaikirenga kingo koreta ng'anya sae nigo ndakoretero murobiri kurkunga amegelio yebebelia
murobrio nigo ndaorete amuna basomba banyasaye abwastra ko batukwegera ringana sobwagare nantari yoka nonyora matera noena masabo nobori ntunyare koba tukurwa ayankira lituko lye sabato lya bande bagotebanga Jumamos abande batebanga Saturday chinsa ikomirebere chamambia ugweka chinsa ibere tomocha gekora nchumulisyo ngaga n'abasomba banyasaye ntokoletere umurubiri bweleson seseni ine asama kiaya mbireo seino mbireo asama tuko amaega obugima bwakira lituko bwomugusi nigo bwale gosirwa nobolemi likomera liburga lisamura byonsi asekerenga yokobeka ase ekiage ekemo ningi keire libaga likiage asinka yomugusi nobonchereria noborokia nobonyanyimbo gose nobwagachi asomoroberio wikiage kyomugusi nobe gokumerana na inche Frida Kerbo kera litkoria ijuma chinsa ibere chamugoroba astogo sanga nomugusi kurwa chingongo eliokumanya naki bakwenyorera engere yabo ya kera litko tomocha Eye Nensoko TV Oboroso bw'umugusi. Chaitire kianda maega yense ya mumo nchumuri sema mbiabono aiga Nensoko TV toko genda sense mu gazeti litojara kabato kumanyinga ningi kere sechi gazeti sema mbiabono ko soko bako kwane nigombwate gazeti ya The Standard ero nigondo chebwate ubolito bwechi page ngaiga nabo igo se gazeti back page ne bwate bicha yo mogosori we club ya Arsenal kurunga Declan Rice agotebanga tegerera maganango bari burunge Diana toroki gazeti bwate Manjito murigeri ase gazeti ya The Daily Nation nero yo okaro mugano munene nigo bwate bicha yo muraibense bagukwanere goro yeri goriria maguta nabayigo mu chando origere tukorerekana mutugaiga magigari maguri oserigoria maguta komentwa nandiri kabungu skodinde bagotebangano nyeria yabeteligo kianigwa amaguri aro kigali kya tebringa tibaligo kialigo lili kunye babekire. Aya gazeti ya The Daily Nation kwegure una Diana gotebangwa Ruto nigagotara ase engoli erebone nkongwa sare ningi kabage kwanerwa gatiye bintu biri gukwanerwa nigoro ya maguri ya maguta. Gazeti ya The Standard yembwata soko bako kwana boigo nera nigo tebagaji bilioni 3 echikobwatanigwa no obukurumi bwesukali lietancheiri muganongo chikobango gotebe. Gazeti ya Taifa Leo nige kwana Kenya haiko sawa baralia amwanchumurigeri aba nabarayibe kanisa ye Katoliki batebanga Kenya muchando nororo. Gazeti ya The Nairobian kateberenga obwanchani bwabo BC bakaregateba enyomo chibesa naboigo ogotigana mwanchumurigeri gaiga bicaye muspatio yo moneroro nabo gwesomero nyogotete komanyanga ninkikilia yekubwatanigu n'obwanchani obu bwate chibesa naboigo buli bwabo BC naboigo mwelio gotigana. Dale Monta koru Buganda ego kwaneranga bye bye USAID ngokwanerere igoro yobokonyi buli bwale koba bokurwegwa nense ya America naboigo nabarubungo kwana bare bagotebanga obororo nigo bule ase pambu yokobeka mafuta gochia sabaganda bagokwanera igoro yogokina kwa magori asense meyo chishiringi chimibere na chichia kineta mafuta asense ya Uganda chimibere rendekera go translate go cha asense ya Kenya Diana nante binirenga ase boigo bakareka bagokwaneranga kia magori ya yuabetega komentwa asense meyo ose asense ya Buganda rabaronga te abarenga na mafuta bagolera. Aya gazeti ya The People Daily ngoteberenga bono nigo tobua toro boti rokoro kinganga kie serikali ase serikali
ekobeko kubwaterana kwabo gukugura amafuta nande kokorekana gwonchukire nakoba omochando monene gochia ase serikali ya William Ruto. Tiganchake ne gazeti ya The Standard muna nagotebi bilioni 3 chisukali eyo yobotutukano nigo bagoteba nga nigo bono emeli ya leta esukali yo ekoba ekobekwa sekerango gichibesa koba bilioni 3 esukali ligo bage gotumeka ase industry nigo bono yanyara koba gekurusi kwabo na koirwa esoigwe ase chi company no mwali okoirani gwa ase jiduka kugurwa ekikoba gegotumeka na bakenya ne batebe esukali eyo nigo bono ekarekoba gego ikiworo ya rusi gwa yamakobekwa ase chi packet yairana gocha ase abakenya nabo igonige kubwatani gune company gurunga Mombasa Sugar Refinery ne company ya megurunga Kibos Sugar Company echine chi company bereje sukali cha bwatani gune sukali yue tanche iria kogenda asa matumizi gosogotumeka ase nsemeli industry aigango kwa nabale igoro ya amakaratasi ya koroke sukali yu una ya soeti gwa sense ya Kenya kere ase state iliyo kogenda bunili gotumeka ase industry ekamanya kobage kobogoligwa nago ikiwa ase chinsemo chinde iretwe nagonchorwa eliera nese duka ebege gotumeka na bakenya nigo bone kobolia mabolia makongu kobwatekana no botumeki bwaye obokobwatanigwa no koreto mochando bwa marwaire nabo igo batebangense ya Kenya talikwenyorere bango yaye senyenche gosoa iyosoigwa asenchira eliogotebekana yobotutukano aigango kwana barenga no morobelio olioko bagokororekana korokinga nigo obisete abantu gete bali bagendete gokore eboncholirio bule botutukano aigani ndo chembara bya babekirese gazeti n'abangwana batatoyo magurunga bire kate osechate mwanchumo ligereli uyo ndenara ogurunga raju jate nabo igo Jasprit shate abana bo bakobwatani gune company ya Croatia goseka rekabage go packages kali mugano unigole sepeji ya kano mwanchumo ligereli asana mono bagokwanira igoro ye company eyo amini yesu kali yo mwanchumo ligereli botutukana bune karekabage kale tu sense ya Kenya gaiga bateba masakarani ga koro yesu kali eyo nigo yarete tu sense ya Kenya nabo igo egacha nemeli kuruga MV Agia Valentina ekanyara kabage kurusi toni goitania chialingi chiribwe 25 chimisa no isato na 39 eyu ya rusetigwe asense ya South Africa nabo igo mwanchu mulili karusi gwa sense meyuna koikigwa asense ya Mombasa nabo ige kabogoligwa ekagenda goikachinse mo chia Kisumu ase company ya Meguru Kibos ni watebes kali yegere yegetoro nebwate namba ya bako track ndere korokinga nego ya chiete kurwa enseme ya Mombasa gaika Kisumu na nigo yarwete asomochio odaba nigo bago kwanera igoro yomochando ulioko bago korentwa no gutumeka gwesukali yuwe somera na koranga nande sukali egotebekana elietalie birengo byo gutumeka mwanya bantu yaikiwe ase chimese cheito Diana Manjito murigerio mugano rase gazeti ya Daily Nation mugano maneni go kwanera igoro ya mabuta tumetuseno senti mugano inorenge gagu kurende ase gazeti yeye ngwira nane nyokwarero Manjito murigeria agonta itenda kwira wikase kiama kia ODM haikase gazeti ya Daily Nation page ya 5 na 2 nigo bono ekiama kia ODM giasokire na goteba bona mbari gochutwara nkwana chinde chonsi ne kiama kiri kia ODM kia UDA sabagoteba bune gatia barayikurwa se kiama kiri kia UDA bono nigo bachakire ko bagora abavunge eri bakikunyara bako rigyoborai hosebako choribo mwako gocha wetrase ticket ya UDA sabatebringa nigo batagite babagore boigo nigo batebringa zoning batagite nigo gwikira boni getarakira ni gwasbatebringa nigo batagite kirogo kyomo konyi wo murayo Manjito murigeria negatiale bagokwanira gaiga bakoteba nige kiama kiri kia UDA getabwatia maskani gocha se kiama kia ODM bagoteba ngegatia baraikura se kiama ekyo nigo chinkwana chiabo chitabwatia maskani nende nigo chitaitiko bagana abarikura se kiama kiri kia ODM asibago kwanira boigo igoro yogo taikirani wa agenda chiabo bagoteba ngabo nigamba bwati kwegena konde wansi ngoriega tiaria agendete kwene kiwasi kia mekyo kore no Manjito murigeria ase gazeti ya Daily Nation na otebirie page ya 5 na 2 nige gukwanira igoro yo kumera na kia mekyo abarayaba ne banyati bakomera litkuri igoro asibanyati bagukwanira igoro yo gotatwara egikaro kene gyonsi
kese baganiri kuyarigania sobochori b'umwaka ogocha bagotebanga baganiri kumusiro murai bwensi ya Kenya iria chigocho buno murai ya sentunde ya kabere sobochori b'umwaka ogocha 2027 korende wikira boni go Mwanchito Morigeria nigo batebire ngati babuati mero birindi yonsi go chutwara egikarone kya mekia ODM huna nagotebire nigo bagoteba buna zoning area ganiri go korone kya meki go ikiraboniga tibaro chingane chikokorekane kya gari gatia baraikura sekya makirikya UDM tibabwati amaskani gocha asabara ibari ba ODM nabigo kogorwa kwa babunge aini gatia banyati bago kwana litkurigoro Mwanchito Morigeria nabo gwesomera subwagale onyari go kolega tialia bari gukwanira kolende tokwira na se engazeti ya The Daily Nation asibago kwanira igoro ya mabuta buno mtu Innocent agotebye kirari gwetera kigaseti se gazeti ya The Daily Nation eroro mugano monene bono nigo bagoteba ngo murayibwense nigabwate chinga kichinkongo asobora ibwaye chinga kichisegi kigendete kwene kiwase chinsemo cha Middle East saboteba ngali goli ya mabuta bono nigoli ya mentire nande nonyeria beteri comment shitariki 15 ya beteri comment mabuta kabaga ika 206 nande bakanyara bago ikaransa litskori gorombanyarite Mwanchito Morigeria bago ebunge nyanyatike wetia totebanga VAT value added tax eyogo kwanera igoro yogo kyania ligori lya mabuta nechiringi kyando Mwanchito Morigeria mabuta kanyara kawika 197 kolende aigani go bago kwanire gatie ya barunde chikali na barunde boda boda sibatebire bono nyama butaka beteka go kyanibwa nechiringi cyukyanda ligori lirikonye babekire tibarigo chikunyara bakorikyania asibatebire buna nonya nigo ligori elyo lire igoro Mwanchito Morigeria negati ali bagukwanira igoro yechinse chinde buna nakiro chikoni amabuta kolende batebensi ya Kenya niga mabuta arachigoska nande nigo bono economy yensi ya Kenya rachiko ngato komanywa se gazeti yenga amagori yechindagira nebintu binde bono niga kagerigo chikomentu aigamba chorete graph buna mabuta abeirega komento Mwanchito Morigeria nabayigo buna chibengi chianyarire chigo kyania chibesiri chiko bwatoka gocha sense ya Kenya bakwanete ebengi ya Central Bank nabigagatie chibengi chino Mwanchito Morigeria nabigomba kwanirete igoro ya makabeso aliye serikali yense ya Kenya wikiraboniga etranyara kego kwanera se gazeti yeboigo nigo bakwanira igoro yo muraibense ya Kenya sabagotebanga amabutayu nigago threaten nigakolento bobo Mwanchito Morigeria asogo choru kumuraibwense asomwa ko chabagotebanga fuel crisis resurgent opposition threaten President Ruto's re-election ko chora kwae asentunde akabiro Mwanchito Morigeria neye nigego chamaika yigatia barai korwa opposition go sebali bakwa media serikali bagotiba bunamba chikogenda omugiro litkoria amandamano actually Mwanchito Morigeria korobekana litkuria Jumanne ekego chana baga cyber agency nabaro batebire ngo kibare ko nyara bagosoka chipara banyare bakorokobekana negati abarayi bari bakwanira segazeti ye yabo omo MP Okiaru constituency ndindi Nyoro yogatebanga serikali niganiriye rigerira mabuta nande nyari kiko reduce ebango goikerana ekerengo G10 na gatatu 13% Mwanchito Morigeria eri abakenya banyare bagokianirwa rigori ryo komenya satebrebuna bono nigo chindagira kira chikomentariyo rigori nabigigatie bintu binde stoko manywa boigegatie bintu binde biriko nyara bigoikene ni wasinsemo kira cha Middle East buna mauga nabigwe egatie bintu binde bune nyama bono bagotebanga egento gego chikoirera ogochorwa kumuraibense William Samoei Ruto kabogo kongo asomwa kogocha Mwanchito Morigeria nabagwe somera sobwagale gazeti ya The Daily Nation page ya 4 ne page ya 5 bachubuligili ase gazeti ya The Standard bunatogenda tekuligili sema mbiabono na mankaroro Diana bicha ya mekatilili me wa menza nigo bono yale tiregende ikoro kwa okuinyolia abantu igoro ya history mangana mange sana bagatebe biche yuere mwamune ndabu nabo koyerora se gazeti ya The Standard page ya kabere ngo tebere nigo bono ekonyara ko bage koleta chinga kichiri kumunyoro muswati uyu oliyo betega kurwana na kiliye otebekana nga obokoroni ya sense ya Kenya biche yu nigo gotebekana ya chitekaletwa kurwa ase ense ya Bongereza na koirwa sense mo ya Malindi asaba menya banke bachakira ko bakorigili biche yu na ko bage ko bainyoria chinga kichiri chia magega
Mekatilili wamenza nigarenge umurwani ose korwa asigesa kukilikia bagiriyama bwo kurwa sechinse ya mukirikia cost mwancho muri mugano yugolese page ya kabire nabo igona bukurigiriye bice ibatebanga nigobono yanyare ko bagikoirana na kolete gento kiliye gotebanga kuirania bamenyi benseme yuko ba ebirengera libachaka ko bakoinyoraga iga abo kunyara ko ba kogosoma nga ngikelikeroro ase enchira yobekirano muswati oyo mo oyo nyari to kabaga ko mungaino musacho yo mona kumure chibese nigobona irwege sibokie miaka bagotebe miaka ebere asachi ko ba akobekwa sechera muswati oyo bwe miaka yegatua nigagotebekana angainete umuntu yo mo yoro mu carpenter ngango chiale ko mwa egas nande nigamuriete chibese chiguru kuchiri buchimibere 230,000 ya Selieta Marian Wanjiru aso mwaka w'ikirubere 2024 nigangainete mungwano kurunga Brian Majanja ngana makonya chikobaga konyore gasi ase chinse kiri cha Middle East asa muteti arukiri buchimibere kurende techiti kobaga konyarekana nabono iga nindoche nkikeli umone chebi nagatebanga nigintu gyugo kumisana ekera umuswati okuruku Wanjiru anyar tukabaga kungaino mungwano yo nabo igo kumungaina ngana chikobaga konyorega sio kobe waiter asense ya Qatar igose chisemo chiuman nigo mwancho muri atebetega ndabwo atenchira yo komokonya kurende igintu gitekiranete nande bo igo mungwano yo nigairete chi message chi M-Pesa gwikaso ebosi bwikegambiro na koro kinganga ki yarenge nabo igo buna bagateba nigo ayakera temete kubaga kumwakira matuka mangu muswati yo arakoreka kuri misi miyaya naboneke gambiro kya monyore nama mocho yogo sibwe myaka ebere ene tokoroka olire fair ose yere beyond yere beyond talifair yere beyond motao kumaina abantu nabange sana boni gato igole simiga iga Diana lakini totebe simia ne innocent batali convention to igole simia studio total convention tatendara teba bona iga ndrengura cha nabatebye gento nababoliti safari lali tate chisimi sana chioka chigoteba abantu barureli yakibali atonda tagoteba necessary kwarure mota na 100,000 nande chitarache namba ito studio yure 0788 666663 Diana nabo kuigwera anto baliru chibe sana mworo kyoyo mo nigo aitetwe akubatekana nilio mana lio bolemo sense melia bagoteba ya Narok North asikinyure gurunga inalibeli na niga bateba lio mana liabo liachagete kera obolemo bogotebekana obole chieka wetani 15 bogotebekana gutwara lioro chikurwa somwa matoye na kili gotebekana umusacho yiwe myaka 50 nene niga itatuno mwa matoye na nigaro mworokia mwanchu murigelia seskuru yemo asenseme ya Narok North na niga gotebekana olia okorokwo mwa matoya aletete ngondi chiachi cha polisi obulemo bw'omungwano uyu na babere bakumana sana igoro yo bulemo kibono kakulitu ule mombo gendete kuleta yaye some page ya kabire nabo kwerorero mwanchu murilinga ninki kilikeroro Diana tiandara kwaliwa Mwanjito murigiria tokwera na se gazeti ya The Nation nikontaite ngwera ni ase page ya 5 na kabire iboni gukwanira igoro y'abarayibeti kanisa igando che n'abarayibeti kanisa ya Catholic kanise kurukwanga Kenya Conference of Catholic Bishops kurukwanga KCCB aiganiga barayibeso kire na kukwanira igoro y'ababegwa gusegonsi bagendete gwikirana seme bagende gwikirana seme robere guse ase okumerana kwagati y'abarayi imeyensi ya Kenya bagote bange mono n'abarayi kuru bari ase opposition gose bari bakwamiriya serikali asaba gukwanira igoro yogocherwa ko mo senator bi county ya Vihiga Godfrey Ososi uyu abetega gocherwa chinsemo cha Kisumu nigo baboririe ase gazeti yenga ningo ogotoma ababegwa bona ningo okobakana gose ningo obatenene tomwanchito murire kero tugukwanira guns kwararire gati y'abarayi kuru ase United Opposition kera bakugendera ase misangirekano yabo buna bakoba bagocherwa guse kwanyora no inasiba kwenda sikanisa abantu bakurutira kitiaga sinamagina negati ali bagukwanira asaba igo bamochirio murayibwense kotaikirania umoroberio osha asaba gotebanga umoroberio ryo NHIF no bwati kibesi cyabo ekire ebilioni isano nuguta isano na 5.7 billion asaba gotebanga wikiraboniga
nigo boigo omurubiri oshano robwate chibilioni 3.3 ichibaganiri bako bakano mwanchito moligeria asiba gukwanira boigo igoro yensemo yegisemi naro baboliye serikali kwene kiabuna nguchire koliya lyo moroberi lyo CBE enyari kigwikirania amagano y'abananchi asbatebire buna egento gekogera chiskuru chinyinge kitari gwikirania noko burwa wechibese kiri chikobwatuko gochasi chiskuru chinyari chigwikirania amagano yabo mwanchito moligeria bwego nigo bakonira igoro yobokurumi mensi ya Kenya asiba maboliro moraibensi ya Kenya nabo igabara kwene kiabuna gochya bale komenya batabwati yobokurumi nabo ikobekirania amagano y'abananchi no mugano rasi gazeti ya The Daily Nation page ya 5 na 2 na nikaitentwa kwanira omugano yo mwanchito moligeria asogukwanira igoro y'abara ibechi kanisa bono besokire na kubolia serikali gwikirania amagano y'abananchi kurenda se gazeti eboigo nige page ya 3 mwanchito moligeria nige gukwanira igoro ya gambling kero to gukwanira gambling omwanchito moligeria ose betting nego to gukwanira korondo aiga bono innocent aiga nogo so abagotebanga bono korondo nigo ya saliri no nyeno kuligereria kulia kumupira timaitinga korondo ngakinere goche ya salio kuligereria kumupira okay bana bilanga debi njirego sali kwa buli njirego chaka osali Diana neyega abantu mbabwate club bakobwatia mono sana totebe buna bono Shabana yaito tokengo gosolire na Gor Mahia okonyora bona mashabiki ikira chakire kubeka Chintamame ju tienjiro gechibese Chintamame babeke beseje bono babekira Gor Mahia bono bale gali nonye no bubwata nigo jigo support timu yabo bali kwenda go support bakwenda go support bali geti ukora ya nyonsi gobe ya soire egentugire bagoroga goal endogere bagotebanga chiru makali chitali konyonsani bono umuntu agosaba bono konyora umuntu uyo nonye ni passion iri omupire moment ye chichebinere ukobana kubanegera banyore chibese kwaletira umuchanda sana kwana kobana tindate aboiraniri nande tiniko iraniri kuna se gazeti ya Innocent una gwakwanira kisheno about banga boninga nonye togoteba English Premier League EPL bagotebanga egati ya Arsenal na Manchester United abantu abangeni go banarito kogenda banywa echae yani cold drink tari chai agasoda iga ose ekenyoga ketogoteba soft drinks never had rende kija kurigererio mukira yadi ndiyo banyore kenywe sobu amo baikaranste bakurigererie mbombo lakini bagoteba boninga igo kogenda bieke kiagara abantu abange babekera neti chingi Chintamame whatever Chintamame egento kiabeke nene bobe mono Diana buna bone team ya Manchester United sorry to say bali bakuru kwa babwatani babo season yengi mapibu na yachagete mbara atenge kisobo bakuri nona matukia 28 batali kogosoli lakini ya sasa ne kogosoli oli bakogosoli nonye mbamu manyedie lieta netoka ngaze no lero yaumira nechi kogosoli ne team gete bakobeke besa muina bate base nongwa kwiri chigoli Jawan tiliko genda na mugano yo mwanchito moligeria nindo chazi Innocent yakongira nande tingo nyara naruro tigere page ya 3 na bugwe somera asobwagale buna bagoteba korondo ya salirio kuligereria kwemepira Chintamame page ya 5 nalimongo kwanerere ngabali bakuru kuchi expert buna bono barure gento ikuru kweko gochia somura ibwense na namono bakale gotebanga enchera koralia emerubili ya serikali anamono kurua se chibara nigegento kirikyo goichani mono nigakale ko bagakurua ogochika kurua se bara litanga ni mwanchumuli riswago kwanera igoro yogo teba ngorure omoyeso gochia se bango iliye ko bage gwakanwa gochia sa mafto mwanchumuli lise koligiriga kwa rabalenganga kyumura ibwensa kwana kurua chinsemo chia keumbwe ywere nyali bali chache ekerate betenga bono na ruro gochika bakeye banko ya mafta aliye ekobage konachwa negento kilia bakuru kwa ba expert batebire ejo no muchando moneno korokinga mirobeli liebe kiroro de chinchira chiri chitakeire chogo keya magoli ya mafta nigo muraibwensa kogenda mamincha na anemono okurwa ogochiko kurwa asebara nigo kokoroke muchando peji ya 5 kabire kokwanerere iguru ya amabutali agotebekana bwate sumo ayo asoigwa sechiro aigango kwana bali bagatebanga bone byombe biri bikoigero bwene bwa mwanya bantu na bali bakoligereria aki mwanya bantu ho sense ya Kenya bali bakugule bintu ngaki bako babakolendwa kununga consumer protection nigo bono bagatebanga kubwatekana na obotuki bali bakolire ase amafuta yo wetera asoko ya ligeria selab
nigo barorire nga mafuta ayu nigabwate gento iguru halogen yuere asobonge sana mwancho muligiriri umugano uyu nigore page ya gatano kabere bwe somero orenki kili bakwanira na nigo bate aba mafuta ayu ekera korentu na bako bagakuburuka nigo na yande onyore nga aletro muchando monege ntegetangani no gosali chigari egento kende gya kabere no gosali ebintu bitoetanaine na koreta umuchando bwo chenu asemebere itona bwe somera na koranga ningi kilikere ase bono igo mwancho muligiriri ikiama gya ODM ngwage kwanira abagaka bono nigo barure kokogochia ase abaraibo ODM namono bakale batebinga igento gikikurugunga zoning niyo chikobage kole to muchanda kera bateba zoning aigabuna twikaransta bateba aiga no innocent yondete yo contest igento gekora kana gikobage kole to muchanda monene na namono nabo wesomera na koranga ningi kire bakwanete kuri chinsemo chirichia homabe asaba ka batebanga niyo chikoba gekororekana chinga gichinde zoning baro bagoteba gere biya abande bagoteba gere bube abagoteba nga kera bago zoni bakubuna demokrasia nabo igo yachaga ko bagekorekana nga bali bakorekana ko bwati kiyama mono nigo bakora guchi ticket ODM na zoning na mangana abeira sama tukamange sana muwaziri murukomen bono nigo arangeli gugo cyobosio bwe senate achikoerera nga kibi bago bikale ko babiko bwatera nigwa asemero belio ya kisiasa mwancho muligeli umugano lese page ya kianda bwe somera na koranga nige kilikeroro page ya gatano gatatungo kwa nere kiombe kilikia IMF na kia rulege nto yekoro kwa okokogochia sechinse unobugi mabochi kwa bago konga na boiga swaga teba uchumi ya beirege konyoro muchando monene gaiga muraibwense nonya karu orwe tomo esogochia ase amagoli ya maguta aiga nindo chomuswati yo mugurunga director Kristalina Georgieva nigale umo director bwe kyombekyo kya IMF na nigoboni gumwancho muligeli ya berenera kwanera nagoteba nga chinse chia ligani pinto mbiri buya kubwatekana nese giyure Middle East anemono ense ya Iran Amerika na boigo Israel. Aiga mwanchito muligiri ase gazeti ya The Nation nigongo kwirania gocha ase page ya gatano na gatatu page 8 gukwanira igoro ye kiombe kirigetenere tobo chori ne chimbebe aiga IEBC mwanchito muligiria nige gukwanira igoro y'ababunge nabo igo abaseneta banyate bakwegerera tubwate Tallying Center sasi chikura chikunyara chikobagirirwa mwanchito muligiria asibono bagoteba okwetera soki omtato yonyatega kwirekina aseke gambero agoteba buna Tallying Center se icho nigo chikore ntobo kurumi nabo igo boibibwe chikura kolende bono niga babunge banyate bagwikaransa nagoteba buna nigo bakwegerera kiagera nigego konya kubeka chikuramo nabego kumanya abantu mbalinga abanyare bagwaka chikura bagoteba ngani nchira yamo yo kubwatiri chiko se constitution yo mwanchito mulgiri ukwanira igoro ya Tallying Centers nabo igo gaigandoche omo erasta sete koni chairperson ya IEBC nigatebire buna omwakogo chabo choningo bora chikokolekana asenchira yo bwasioko kwenekia buna bukurumi mboyo nabo ibimboyo bogo chikokolekana haigase gazeti ya The Nation nabo gwesomera sobogaro mwanchito muligereria asoki omtata gotebanga nigatagete banyale bako lenta gosego introduce chi Tallying Centers chinde kolentario gutwara AMO eyuego kolekana se chinsemo cha Bomas of Kenya mwanchito muligeria nigatebire nga chinsemo icho nigo chibwa tobo kurumyo bonge nabayigamanga kolekana rorekero kyoko chora omurayigo soko baragwechukura tikorwa korwa senchira yowo keranu kolende nochegi gati abarayibo igombe sogetina gukwanira asibago tebire nga nenchira yomoyo kubachora baraya senchira yabene nabayigo kwenekia buna abananchi nabayiga baraingo cha bane bakomanya abarayiba bona bwo somera sobagare se gazeti ya The Nation page ya gatano na gatatu boiga se page 10 aiga Innocent litkolia lero ndire WCW lakini ningogete ngotebi gento ke ngogete rero omusubati okokonga Christine Agutu oyoro mwalimu we skuru y'abanyeroka ya Lamu nigoboneso kirinere aguchikoligia ekirogokeria kyomo tenelio kupeti cha person. Okay. Aiga ningo tukumanyigwanga nigasomiria se skuru ya se miaka 10 agosomi bio na chemistry biology mwanchito muligeria ngusabo kwabira nabayigo chemistry asiskure y'abanyaruka nigatebire gwitira senkwana ya yenga namanyire amajya bali mu bagwitira na baraberira se birasi boyigo nimanyete ninki koba omwa murai
okobakwanira abana abalimu kirachigokonya nigatebire buna nachwikirania amagano yonsi y'abalimu ase chisukuru nabayigo nachigokonya asokobeka chisukuru ase ebirengo bibiri chikaniri omwanchito omurigeria ngagoteba ng'a chibesiaganiriwe ase nomination eyo nigo chiaringa enusu $1,500,000 akaba kago beka abasani amwe n'abayigatia abalimu bakanyara bakomokonya anyareka wikirani chikampeni chayo mwanchito omurigeria nabayigo nigagukwanira sanyatika gukora chikampeni chayo gukwanira igoro ya WhatsApp, Facebook, X nabayigo agotarget agoteba gaiga 900 schools 9,000 chischool 9,000 asabalimu abanyara bakumwakire kura ikongo mwanchito omurigeria nyokoro mwalimu nande kubwateli bagali kumwakire kura Christina Gutu omwekure yane okay uya ne provision y'abalimu ne bwate binte binge koligerelia nande ni maitenga isenchonde omwibuli obwate nyaroka tingo kwana bo begoro y'Kinyaroka nababa no munyarokale nyababwate gende kurunga meritocracy babwate ogweta korororo tigabaye gwegasi kabisa na musachonde nero ramuruke okoreka no bwate iri bibwenerete nera igwegasi Bonse Diana Jetrista kemeronge 35 maiga yense ya mese mambia bono nekerangurigiririga igaba iskobi nigo bono bagendete gusuguma gose kobetereria serikali ebwato kasobwango emerobelio yoko rwachi certificate chinyomo nigo chikororekana chiteneine na nenamone kiumbekelige koligereria igoro ye kanisa yege Catholic kurunga Kenya Conference of Catholic Bishops nigo bono yaberige gotebanga serikali nigo yachakire kororekana koinyanyuria sana kuruji certificate yecho nabo igo ekwamba kororekana bali bakonyara kwa bago konyo murobeli bokolika igoro y'abantu abanchani babere bali bachikwa bakonyomana na koroku nige kororekana ibwato mu chando chi challenge chigoseme chandeye nigo yaire chinyuomo okea okolerwe ndeguru nga formalization yani kumanyekana ko igwa baswati bagobolinga no manyekane teseito aiga bono rende bakare gatebanga netakeire asobwango sana Bishop Bwanyolo nigatebetenga serikali kora bwango sana bantu babwate omoyo muya fuchikoba bakomenyana bune amate bono gomotoli na libaga abantabu banyara kwa bakomenyana umateli kale chikanisa chekero serichi certificate marriage certificate lero serikali nebwatwe emurobelio yebwo kolikia wetra e-citizen yo wakana kwa declare nga bono inche innocent na umungi none ntotagete tokorega na iga abe serikali gari komnyoka nero mono koreka nange certificate ye kali konyuru serikali gari komnyoka mono innocent abantu nonye no mwako ye stock ye kanisa jirira ngalia matenya certificate teyo nyangi teyo korakorekana pake certificate iratoka age bana kwa igure batei bangoi abanchani swali lyoko bolinga no manyikanete seitondi abanchani abarende binte bingo nakababire buya waga kibaki nache taga turuseli chiombe agatotebia teliras mu chiombe weekend ngero on Monday na twasomete nga woni ngana bomo mbugaka gwanjuru koenda oyu mwana oyekuru Kenya gaige bintu mate mwikibaki gaibegete buronge sana bire ntakwane segisa kito cyumugusi kurende na ndengo kwana toltwate bangenege kuruge itonkeroro ntubwate nchira itotokale bintu na nye no nyenege se abegenu bekanisa ya Islam kwanda bale bayikaransa gali bakwanirwe ndengo nga sharia laws kera bayikaransire bakwana bateba edini yagateba iga ono lende chi certificate ya serikali na nje tigankwana mental yogielio se omo iskobya nyola tebire urwa se kyombegelie kurunga Catholic Bishops Conference chitsoke bwango sana ndo chenga Uncle J ontebiri innocent yonye baruse tidao liororo umwako yo na mimi nitatuekera ngikwa otebera Uncle J ngwaro kurateba director Zack Uncle J medembia director Zack rago debia anke Genzi director Zack yago debia anke wiki yeiga nabonde ngereti wiki go chonte bino naro chemdore bikong tata tintageti no tondo mutimo komwa nchumuligireli togateba gaiga Nensoko TV omurubili Nensoko bwakire itukonelie Ijumaa.
Eye Nensoko TV, uboroso bw'umugusi. Magega ya televishoni Nsoko gwikasero yao kwanyoribaga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia bokwenyulia ogukwa gose okubonchurelia bono nabokonyoribaga lyabene liyokuralia asegete senieke asoliguri liyakebusani tolikere gose twakere simigwitire namba yaito yobonchurelia 0788 66 66 62. Mukabora ingerango oye chigosori yabarire. We've never seen anybody win 3 in a row. Ono omwancho omurireria ayebune motutire bwe chigosori ao nobe na kirengencho yokokokera. Goal! Absolutely astonishing. What about that from Gareth Bale? Egeteseni kia Ogien Soko TV. Ibono nge kuchunchugere kokwariganiria na kokwerera chigosori ao obwikiranu. Somo cha kubwata etariki inainche Daniel Omwaga goseko gwancha nabo ogontona Erieta Suarez amagosori webegi iyokoryo keraritko oriye chimamosi igochakera egetone gikinze sano na isato chiamogaso goika 10 chamaragoba ase omoroberi ebwe achigosori amo nabanyangongo ase na kumanyana gokorosera ayatekire ase chigosori and he's awarded a penalty. Ebago tebango yogoseko mwelio nero gosekabya Maiga yokonyora mangana mange korwa segete senikia usigete Nsoko TV bonigo ya ikirenga kingo koleta nganya sai nigonda koletro murobili kurkunga amegelio yebebelia murobili nigonda olete amuna basomba banya sai abu astra ko batukwegera lingana sobwagale nantali ya yoka nonyora matera noena masabo noboli ntunyale koba tokurwa ayankira lituko liye sabato liya bande bagotabanga Jumamosi abande batabanga Saturday chinsa ikomirebere chamambya ugweka chinsa ibere tomocha gekora nchumulisyo ngaga nabasomba banyesaye ntokoletere umurubiri bweleso seseni Ine asama kia ya mbireo seino mbireo asama tuko amaega obugima bwakira lituko bwomogusi nigo bwale gosirwa nobolemi likomera liburuga lisamora byonsi asekerenga yokobeka ase ekiage ekemo ningi keire libaga likiage asinka yomogusi no bonchereria no borokia no bonyanyimbo gose no bwagachi asomoroberio wikiage kyomogusi nobe bokumerana na inche Frida Kerubo kera litkoria ijuma chinsa ibere chamugoroba astogo sanga no mugusi kurwa chingongo eliokumanya naki bakwenyorera engere yabo ya kera litko tomocha Eye Nensoko TV, uboroso bw'umugusi.
Chumuligeria merongene na isano na ibere maiga yense ya mese mambia bono Diana. Igwetabagani baitu baikira sensemo ya kabere ye studio. Bakorokunga bali bagucurucumba bakwirigeria bakorokuji hasla. Tutete tumanyanga kibago chikogenda se chi counter assembly. Lero ngotebigure ngano umanye standing order. Tete kumanya gosembaje bamanye standing order. Kiraba kolegento gekoro kwa korosia machiko ye counter assembly ngukwanera igoro ya umungwana yo muguru Anthony nabo igo yondo kurukunga Daniel no bale asensemo ya kabere studio igo chigo ikachinsa ibire ngo chikaba tolete gukwana baru genzi na bali bakwamiriria serikali bono batebirenga ngo chikaba tolete ko tese bara to chikaba tokoranga ninkigiriyo chikaba yakorekana bagotebagaiga nigo batagete chikaba bako leto kurubekana sense ya Kenya kubwatekana na kili bagotebanga nigo ubugima bwabere bogokongu ni bogokonga mono kulende naruche umuteneri bw'ekyombe gya court omuri kyomonene okurunga Francis Atuli nigatebetenga nigo bona kanire ukorobekana okungo chikobaga okorekana nabo igo mwancho mulili litukulia Jumatano morali bwense nigatebetenga ekerengo kiligia bieti kya mabuta Kenya rakobage kwira ni bwense bwesomera na koranga ningi kilikero Diana nago tebyo DM goteba tutageta maskani nabo igo nigo bono nande UDA yairanire na komomochumura ibwense omukuru Uhuru Kenyatta asekeli bagateba nigo akareko baga koenana enibo iyo chikoba yakoranga abantu bachire se barakorobekana na koro kyo gotanchirana kwe serikali ye kioni ni gatebire chinsemo cy'Olkalau aiga somo bunge ulio siri buguma bwaye David Kiaraho uyo nyarako bagakoenegwa bagoteba Jubilee esenye njomo bungo yo alengo yo Jubilee ngo chikoba tobe ko bumurwanirili nabo igese bagoteba nga propaganda eliagendrete nga nigo barusirie osekia magia Jubilee kierusirie ko chikorwa umurwanirili asense meyo no bolimo kiama kya IBC nigo giateni okolikia kwa baki chikuraba ya asense mo Olkalau kubwatekana no gosira komo jumbe wenseme yugo nga David Kiarao wesomere CPG komina koranga ningi kelkeroro na onyara kaba gokomanya asenchira yoboikirano Diana ntagetenda raligiri nande page ende asekeli bara tebenga ningi kelkeroro kingende takona gogligirilia na igae batebanga mwancho muligirilia se ekegambero gya Kiambu bono kya rulegende kurukunga ogochika gogotenenia asegeka kiamatoka make ogo bwagachibwe chinyomba chi affordable housing usichama golia make asensemo ya Githunguri kubwatekana na kili mwancho muri bate baba gwakiri nigo bairete ekina bosiona kotebanga bagaka begesa kukia baikoyo nigo bakanira saita basaga kwagachwa ekogera nas bagoteba ale ubwo sasimira wasabwate meaning yana nego chia segesa kwikibwe somere PJU ya 12 na konyara koba wokumanyanga ningi keli keroro Diana ntatenda ko ali bagana yorachicha Panjito murigiria se gazeti ya The Nation taitengwere wika page ya 15 nemo page 16 ase ukwaneregore county ya Nairobi bagotebanga chi parking chiwe asinsemo chiri abantu bakunyara bago park chigali chabo bono nigaba bigwa abanyare bagwesoane asagotebanga abamurambale bakorwanga parking boys barabo bakunyara bako saba kibese kurwas kigali kigese kiganirwe kirana sebango ye county bono nigo batebiro manchito murigeria weterase omugambi obo tirasi njoroge na chkwene kya bunonde bwensi gutoka ngene kigati kunyara kigo pakiwa bagosaba kibese kitari kunyara kigo kirana se county na chkunyara bakorwe gitambo kire kitindi abangi bakubikwa biara kurenda se gazeti niboigo niyo kwanere goro yechiri kibese kikire chiri buchimisato ekibawotebanga kerali tuko kikunyara kigosira kurwase ebangeyo kanirigo go sangera ligwase county ya Nairobi gweterasi gali kikonya kiko pakiwa chinsemo awase county ya Nairobi manchito muri nabo gusomera sobogare se gazeti yo kurende taitenko ire naro wika ase gazeti ya The Nation page ya 10 ase go kwanere igoro yekyombe ya TSC kiaboliria abarimu abanene b'ikisukuru kwene kiabonangu kibari gwikiraniye emirobero yonsi y'egisukuru manchito murigeria yeteraso mu rubiro CBE se gazeti ye niye kiombe kyo kyanyatike gutwara ebikaro na kubolia abarimu bonse b'ikisukuru banyare bakwena muri kirebrari nkirasi kisukuru negati ibintu biri yabiganira ibune bitabu asikisukuru ekibono kirigeretego cyakoiguru nabo gwesomera sobagare walebuna amoncho liagendete konentwa asikisukuru manchito murigeria Kate Innocent ase gazeti ya The Nation tubwati mangana mangi okay no mate
Ivon Chaka Ni maite. aterete ngagateba nga buya mono umu DJ yasokobugyo gatera kwane. Mu director ale konyorere gesamye kira kinti maite gose kira iyelie bintu. Aba DJ gose bali bako rora abanyangero ngankubugi kubale nigo bono bachire nabaro bagateba nga nigo bagoseirwe kubwatekana na kili bagateba ngi tarifu yo gwakana se chingero kiri bakubugi likonyore license yabo yogo kore emirimo asokobugie chingera se emebogani au ni chinsemo kiri bakonyara kwa bagotokokia bagatebe tarifu yabo yo kuruchi shiringi kiri bu 200 aso mwaka nigo bono bakwamba koranga yabeiro muchando mone nigo bateba kibese kikibwenete kurwegwe eli kigende kikoba chikoa abasani gose bali bagotera kibese cyabo gwetrende nga royalties kulinda aba DJ bagoteba intweni ndutokogera abanyangera babamanyekana kibese kimugotobekera n'iki nyinge sana nandesi bakareko baba kubulia nga kibese kiri kikoba chigo bako baba korwa nari cyasangiririwa nekyombe nga collective management organizations ngobuli bali kibese kingo ikira kiraba na muziki ntuntogenda takobwichi ngero cyabo nigo tokobwi aiga sense ya Kenya no nyanjiri cyinse cyisiko nonye nintu nigo tubwenete tonyore kende tugunyara kwa batogwakano ngiye ko aratogotebi gutwakane chi license. Thank you Mr. DJ for playing my song. Mr. DJ. Wono DJ igata keira a thank you mwana muziki amata thank you for allowing me to play your song. Weso bere mwachumuligali aga pull out karega igakuru ku Pulse se gazeti ya The Standard page ya gatano nalimo no konyora gabwo bako babago kwanera nindo chega igabasani bago kwana Dennis Ntumbi ere taliye umusani kolende ni gale sensemo entertainment na ndega kuligera creative economy yense ya Kenya ko kwanera alenga royalties kiri kikoba kigosangiririrwa nigo kikobekwa sobwamo nonye nabo nchiana gwaka nwenda sentire buronge nigo bono tutagete tokore into guruko ko audit tororenga ngikirikero nabo igo gatebire ni gatagete koranga babekire enchira yugo kora chikate Ruben Kigame oromotel yoteba nenda nasi ama enda nasi okay nenda nasi agatebanga muchando tali oko ruwago sekende gurunga royalties gento kiliye kenga nigo tokoi gwige ebichwes chinke nabo igo ateba chibes chia batel ya bange nigo gechigendete ko bachikoirwa Dan Chizi aseda agoteba litangani omo DJ andonsi asale nigeta keironya ndi babe kiru batebi gunga baye guchibese kiri chinge bagwakana use kuligeli Diana kera tugo kwanera igoro ya omo DJ kiamagio diemu gwante binga yote bageta tamaskani bate bata tamaskani by the way no stay amaskani ya jagete ko bole kero omo DJ yo banganyete bate banga maskani tayo pi sera bakali kortero chinkwana telingia okay bate banga DJ. Thank you Mr. DJ for playing my song. Kindateba thank you DJ ase emerememi yana rombo Wetibwati gotera. Nabo goteba. Igando che ase gazeti ya merongenen kabere ase gazeti ya The Standard ngokwa nabale kurwa sensemo ya Mbarak naboni gabuno mogosolio yo mukuru kunga Idi Mbarak agendete ko baga kwaga chendoto ya yoko gosolini gako gosoli club kemuge kurukunga Talanta na nigale sense meli yokurukumu goalkeeper naboni go mwanchumuligeli mogosolio yu nigagotebanga tabugati umwayero mono bukorangirwa cyese national team nigakare kurukwa umosami goigunde Daniel gochoteba ngago samye umupira aigango kwa nabalesa bali ya Shujaa buna ya chakiro mwanchumuligeli ase enkoyeli yabe kurunga rugby sevens ase ense ya Kenya yo chikobage kogosoli tukulia lero ase keminano kiliba kurukanga HCBC liokoranga abanyare koba bakogenda sekerengo kendo mwanchumuligeli nigo bachikoba bakogosolia ase ense elia Australia na New Zealand onyara koba gwesomera Arteta relax. We are in Champions League semi-finals. Omo coach omonene we club ya Arsenal Arteta nero tebiri bali babuga tokwe murungani bali batege netinga tegerera bono tuasoira se enusu finali yekeminano gya Champions League nigo mwanchumuligeli bakoro kigaiga ngakichi timu echiabete chikogosoli maiga ye timu ya Arsenal gukora liga na liesagera se liga na liesagero ne timu ya Sporting Lisbon na ko Rusia askiligurunga aggregate ya segolia ya monaboigo timu ya Bayern Munich
nero nigo ya inyar tukaba gekoyebuga timu ya Real Madrid na bari bakagenda bosio boigo nindo chega igo mwancho muri Paris ekarus Liverpool na mwancho muri Atletico Madrid na Barcelona gosoli yabwa tubututu kanwa banne mono sana nero ekanyara kabage kogenda bosio Arsenal nigo chikobage kogosoli nus finali chitalikie 20 na kiandali tukulira abeli ya Jumatano mutienyo oyo igo mwancho muri akirabachiko bakagosolia ase engo yintangani Arsenal egende ase ensemo ya Spain echikobage kumirana Elisa Celiso na Atletico boigo Paris Saint-Germain nerego solina Bayern Munich ekerabachikobage wakosoli chitalikie 25 isa tulitukulira abeli ya Jumaino mutienyo yo ekera Bayern Munich ego chikobage kogenda goika sense ya France kuchikobage kumirana muiroro nigorabo mutienyo gatano chitalikisano ni chitalikisano nemo mwancho murigeli wesomera na koranga ningi kilikeroro se amangana yuntaite tuiranese chikatunda yana lito nyara kwa batokoranga ningi keroro lere gazeti ya The Standard nigebegete katuni yaye se page 14 kereta ibegete page 12 wane ko yira 14 aiga bago kwanera I made it, yes I graduated aiga no mungwano yo mokororekana oirwe gutwa kurwa se university kurende kwamba kororekana aiga sense moyo konyorega sinengong sana aiga muina oyo mongo motebiare well congratulations you have just qualified for unemployment igento geko gechi sana osome ubekirwe gutwa wege nego kwabere tayari kogendese job market kugo ikorore bure nande ngagere tegere at the perfect point yoko torokia kiltu chikoba tugukwandire mambia bono mambia rero manjito murigiri ase gazeti ya The Nation yebwate gazeti otebanga The Untouchable yebwatega pending bills na moinoga igo manjito murigiri ando chenekera kitagusegaririe tokotebanga Innocent kiyekoro kwiri gutagora chinyomba bulldozer nererega igo manjito murigiri bagukwanira igore bill chiri serikali ganiri wakana kolene teranyara kigwikirania chinga kiboige ga saine utagora chinyomba chiri bagotebanga tichiganiri Olende Diana na bondo chenga mote banga ogotagora unkoro bomwa ande bateba pending bills na chiro chinchirororo ne binte binge sana Kenya bagateba it's a tall order mangana na mange chinga kine chinge na mind matinga ubwatekende timbatikende ndate yo murigeri medu twasoire weekend Igo bone birengeli byachira se mutima ko weekend ntimbira enda pinga gitina ibira ende kyagera nchero ndali tukulia ndo bakamarago nchira dire nganora bakali tukulia magaro kwanyorekewa ase ndoche ebechi ito yensoko TV goteba ngaye kwanyorekewe gekombe gayo yando ligelia ngorore gekombe kwanyore nyoga bwangu Diana onyorekewa muligereli mu full page ito ya Facebook ngororenga Diana ngakia konyorekegwa kya nindoche abange baso asumurubili sembambia bono bali bambeire bakurwa chi reaction cyabo babo elimu acha livyumbu ya mono sura mbaya rosa vimbu ya mono sogoso asumurubili kuruchiseme cha mosobeti bumachoge burabumbu ya mono keristeri agateba kurwa bubasi agateba nyaboterere amolyoka na mama Mary Nyarangi my son Eugene Brighton abana ba Minto Bonsi pimambi yabono agatebanga era no mwana zilizopendwa atambo sekerario Joseph agateba kuruchinse mu kirikia Nakuru City Salams Clubs no ara sumurubeli biyamono sana sebali mwensi pimwenyoreri bagana go sumurubeli esemambi yabono na abatambwire abali mwenyoreri baga mama Ruth ningoroche kuruchinse mu cyamabiria rende twara kole shout out cyabere chinsa ibere semambi yabono togenda umutima kotokoirana toche nabagani baito nabatei bakuruku Anton Daniel agateba bakurwa sense melio goteba yugo churuchumba yokweligelia elibagende se counter assembly Mr Speaker sir abemsia bageni yocha kumira na barabu ya assembly talibali abakurwe segende kurunga professional life uko batebinga koraiga baba chikocha kurwa se jua kali abande bakurkurwa so boncholi yobokoboke they'll tell us ngiye kwa gachendoto yokwenda se siasa amen biamono.
Eye Nensoko TV, Oboroso Bumugusi. Je, una ndoto kufanya kazi ughaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Nuganete betri uratumia segari yao ebetri ugucakirimo ugakweba ebetri ulegene cinga kichonsi ebenga kiyeriberera gusenga kiyobokendu tawe candika Autobat Kenya Limited no tuligigiga asingichao nigo tokorosia na koni chibetri uratumia cinga kichonsi chibetri uratumie asegari enke ebasi no nyaneli kurukuru. Tutakupitia pale kwa gari yako, tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka na battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof, kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss, kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wakuja mstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Magega ya televishoni ya Nsoko gwikasero yao kwanyoribaga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeriroba liyagusi onye kubwa tokuralia gukwenyuria ogukwa gose okubonchuria bono na bokonyoribaga lya bene liyokuralia asegete senieke asoriguri liyakibusani turikere gose twakere simigwitire namba yaito yobonchuria 0788666662. Mukabora ingerango oye chigosori ya barire. We've never seen anybody win 3 in a row. Bono omwancha omurigereria ayebune mututire bwe chigosori ao nobe na kirengencho yokokokera. Goal! Absolutely astonishing. What about that from Gareth Bale? Egeteseni kia Ogien Soko TV. Bono nge guchunchugere kokwariganiria na kokwerera chigosori ao obwikiranu. Somo cha kubata etariki 90 Daniel Omwaga
oseko gwanchana abo ogontona Erieta Suarez amogosoriwe begi yokoryo keraritko olio Jumamosi igochakera egetone gichinze sana na isato chiamogaso goika 10 chamaragoba ase omoroberi ibwe achigosori amo nabanyangongo ase na kumanyana gokorosera ayatekire ase chigosori. And he's awarded a penalty. Ine asama kiaya mbireo seino mbireo asama tuko amaega obugima bwakeraritko bwomogusi nigo bwale gosirwa nobolemi rikomera riburga risamora byonsi asekerenga yokobeka ase ekiage ekemo ningi keire ribaga rikiage asinka yomogusi no bonchereria no borokia no bonyanyimbo gose no bwagachi asomoroberio wikiage kyomogusi nobe bokumerana na inche Frida Kerubo kera ritkoria ijuma chinsa ibere chamugoroba astogo sanga no mugusi kurwa chingongo eliokumanya naki bakwenyorera engere yabo ya kera ritko tomocha ebagotebangwe gose komwelio nero gose kabya maiga yokonyora mangana mange korwa segete senikia usigete Nsoko TV boni go yakirenga kingo koleta nganya sai nigonda koletro murobili kurkunga amegelio yebebelia murobili nigonda olete amuna basomba banya sai abu astra ko batukwegera lingana sobwagale nantalia yoka nonyora matera noena masabo noboroli ntunyale koba tokurwa ayankira lituko liye sabato liye bande bagotebanga Jumamosi abande batebanga Saturday chinsa kumirebere chamambia uweka chinsa ibere tomocha gekora nchomulisyo ngaga nabasomba banyesaye ntokoletere umurubiri bweleson seseni Omokubyo neritko abayigenwa abange kurwa chikansa bakumirana na komotogia omonene wetera amatera amansu ibibungo naboigo amarandia imegata seni Nsoko TV tochikumirana keraritko ria Jumapili jakera chinsa 12 chamambia weka chinsa inye zinyare komotogia munguru naboigo komoterera nanche Diana Ndemo imegata seni Nsoko TV. Mungu amefanya, ni Mungu amefanya, sio mimi. Ni Mungu ametenda, ni Mungu ametenda, sio mimi. Ni Mungu amefanya, ni Mungu amefanya, hivi nilivyo mimi. Ni Mungu amefanya, sio mimi. ase miziki yabagaka eli abantu bakonga kongire chinengo chacha kiriko choga choga ya rumba Momelia kenena poto akeleko yekola mama naboigo ntukwe babasai ababakurwa jijenzi emisiki ekogenda bwange bwate chia talafu le général Dangote anachukua anaweka oye mose kunambi o Ricardo Momo oya mama Dangote netaliane Edwin Nyang'au Edwin mwana mboka nzube ya bololo tumerane kila litukolia Jumamosi kati ya saa 10 weka ensa AM ine asama kiaya mbireo seino mbireo asama tuko amaega obugima bwakeraritko bwomogusi nigo bwale gosirwa nobolemi rikomera riburga risamora byonsi asekerenga yokobeka ase ekiage ekemo ningi keire ribaga rikiage asinka yomogusi no bonchereria no borokia no bonyanyimbo gose no bwagachi
asomoroberio wikiage kiomogusi nobe gukumirana na inche Frida Kerubo kera koria Juma chinsa ibere chamugoroba astogo sanga n'umugusi ku kingongo elio kumanya naki bakwenyorera enyere yabo ya kiraritko tomocha Eye Soko TV uboroso bw'umugusi. Mambi abono nande chitrista ika 13 maiga echinsa ibere aigane Soko TV nande twikire sense mili tuchikoba tugukwana nabarayi babwate ndote nyiyo goso asensemo ya siasa Anthony narenge gaiga akurunga Anthony Tongi no RS studio akuruchinsemo chirichia South Mugirango na totebye se birengere linere kerago na kuligirelie bintu nga kyaro chebire ande nabo igo nabwate ndoto yokogenda sokuligie kirugo kia siasa asensemo yo MCA abago bakuruwe sente kurunga informal settlement aliyo sokonyoro monteli igete akogenda sensemo yaye okorobu unchuliri bwaye otebanga na nchini mbwate ndoto bare gotebanga siasa etageta abantu bakuruwa bisire kiri bono rende nturuche barairero nkuru bare kuruchinsemo nande sensemo eliende yakabire na nimbwate mungwano ndenero kurunga Daniel nere nigo ale kurwa sensemo ito kurunga informal settlement informal employment iliyo konyoro monteli igete akora ibintu byakira lituko batete ko soase siasa twete kumanyanga ngakibairo oberetie na namono uchikoba bago compete nabantu bago chanigente kurunga e career profile muntu konyora bwatembere mo bwate bintu biria agotebanga maskanale gaigase mambia bono mwancho murigerelie onye gukwana na intuko chagaga studio tutombera ujumbe yabo ochese namba 0788 666663 no gukwana gocha na intu story semambia bono elito nyara ka batogo kwana senchira yoboikirano na koranga twanyara ka batoko iranira na koranga nkikeli toko batogo teba semambia bono nabo igo mwancho muri lichinga kichigo ika ninko libaga namono bali bale kuruchinse mu kirichi yake gogi nande na mogoto tebi lino kegogi no kitutu chache no kitutu noti. Okay, ali ngorara ndenga tubwata mashabiki ya mange kuruchinse mechu na barago semye semambia bona tigandara bali bagabarago kwanikira umuntu arete banga kyakuruku teto chake na Anthony akibwakire ya sana umuraria biya mona soko ngari baga familia tagotambe ko Anthony Tong George kurwa South Mugirango kitago kurabuade bono imambia lero biya mona soko ngari baga. Asante sana biya mona kuruchise bwata bachi titago ubora bugod ere ime ya South Mugirango abantu baye kitago mbiya bale ndaigwane nyama kubare make na mioro atanga masunya na ya mioro ase gati yaya kuchimuinalia nera Mr. Daniel kwani angomo gusio matebye ayeningo ngayokorwa elito chake okwana semambia bano biya mana siri babo mararia nchasa maria dani gongoro gu Daniel kirauma oibo gembo ogembo kirauma mogero nyamweno bwaboki ayande nimbatebi guchimoino seito ni gerega rio gango ilieta linde likoro kungubokia Kigogi ward Kitutu North constituency asema mbiabono no torega iga tukito sange abira tatu mangana rengete Kigogi ward. Okay. Whatever onkubokia, whatever ogango, whatever kichache Kitutu chache North matomugusina bwate history sana ne kenyolegi kino abange no baruete bakamagosoka timate south ngaimo bate bwe story ine tongirwete kuruni South Mugirango ngakimutogete South Mugirango
abantu ba South Mugirango mato mugusina bwata taba seito yarenge masaba seito yarenga asigete anyway litukulinde ntuchitukwara muraria njibunangagerete umugusi ni gajagerete marani njibono ni kindu gitasi inkoreko inkorekero injo mugedutu omonyene enda yenjo igo bono abantu baitu bari basogete koru kuchinsemo ao no baruete marani inumba rimwe atigarete intu twatigarete abandi bakagenda burabu abandi bakaenda izigimu lakini abo bonse nabaminto murari kwa iguru mwachumbuligeli no tolege gara Daniel Kirauma na boigo Anton Tonge Semambia Anton effect ya ebi bugimanga kyuburo chabono iga sense ya Kenya buna muna gutara dinu mate bono muri ground mote bunga mwachakire bugima buri bwa nsari muko igwe effect ngake bintu bire bintu biri rais bintu biri rais ina to kwana iga ensere bube ere bubo moralia bona saiga to kwana iga mwana inji ya etreto makomu yo bokumia boko nyimbo yo bokorwani cost of living ya chire goro bona na weri mo jana na beta kiro bora ibo chenji ege tunyoro ko abara ibara konya ke egera abantu banyoro boro rake ensembo be yani bintu nga biyangete ebintu biyangete ibuna to kwana iga bantu babu atimo kono ena krogo tare ground abantu bakorera bakozinyunga kyoko nyora nyangwa nyora chinguru chake gukonya kigima utaliko kanya yako gara gaste iyo bantu babu atibeza ibintu bikine tamagori kire kona kire gento kubesukari kire wana muchando na boto bwate takingi muchando ne amatuka make But 27 di mambiga. Mr. Daniel. Ninu mure ground. Mure ne pigi mure aso bonchuli bwe bitechituka byosiki akimoro che bintu bire. Muraria amanganare ground na makongo. Unango etana na iganji ni gombwate epigi. Na wateba njino mundu nyeri gete nanya kuri kuna serikali. Ona aingo etira na rongo sangi na abantu abanya biashara bakorera. Kuna bono for example muraria ingaki na jagete chwa kari yani. Na bona abwate chi customer. Lakini mona toka tebo nega bono china gaitira shiduka. Wekera bono igo murari chiduka chinyinge jasiekirwe. Abantu basinyiro waka ne rent igasiira ni reise ebintu byakinira amagori ona abantu nebiriro bali abantu nebiriro bali mangana tari maya buna bona iga koru satellite bura na chaga ige studio konye ni gongorinira 50 rero ni ona ari ni 53 igona mambi ndi toko manyangi gakare bona buna ba mendiriri gori ontebi ngino mundu jwaka nare goja town igo sansingire na bona ari goja mwa nare gokora jwaka ri ane town na bera nyarekane efembore mbere nyumba Anton serikali ne begete mirubiri yabe county government yabe ward ebe serikali nene kero kurigireria na mono abantu buna bago cha bamenya chinga kichinde kwa nyora barusi gwese bare gokorere gasi nyene chiro gwatebu ngabono gaiga tukubarusi bango ya menta ibinte beyonce pinga kibigo translate wichi asubugima bwino buna bone iga murabo unchureri ono buna bono iga mweto cyo ruzi omonde kwa nyabegete kebanda kiyaye omonganyi ko chiasa ngao kaachia ya gacha na abantu bamuita bega gwase kwa muire ngote kiere tayo kuno gosarerio monto bogima kogera bono tukonyara ko chenji limo lyo ko monta batenga karuge kagenda segete o chenji limo lyo kana ko manyana ne na abantu asayo basaye ko promoting akonye bago promote nyene pigipigi konyogwa ko nyene gyosi konyogwa tukonyora toko recover immediately na bego ko irani sasa iko bono umuchando ichendo chebone ngane ngabune ejo
mana singa kinda kibeke lakini yote mukurikie ngane ndonge njira ndabeke gendekyo lakini nega ni iria abantu baba irwe senjire ngoro etabu ati utalikuwa yererigu abantu nyonya magosa ari kwata kumapema ngaki ya gaiga uchonganya kweterenga ki wikenga ki nganiga wala kwe kujinga kijisa ine kwerobe liboronge lakini ko montaje ko tukago takore duka ya so kanyogoni kokoboka mabinya ngatuke iteyo umuntu yigo kwagati na ndaya bagiti abantu bande bari kumega obuna abana efamilia yao amone ne amata yonzi konye gotegemete konye no bwata soko goreke biriti wono onye toko twara no linera liko chiko twara wone food chain yego sarika wikatobe kemero beliboronge onye na ne chire kwa gaju yabe kugulitanga ninga ikatobe se kwanchiru obe keke ntase kitagani wengero chiko taguri ebe kuli chiko liko kuru kumuchakana onye stage yepikipiki yabe kiruga ige imanyikana nge stage nere gabo nande naboere koteliko cha kutaguru onye oreke mwaite ngana sataka niri monta kobeka biashara tubaise kwanjira monta abeke kuru mujakano egeroje koja komongani bono komotanda ni akosi biasa koge jiko bogaje egero sijo tandara sako genda Mr. Daniel Muranya no egene tenga chise actually senje mutate ko gende se county government no egene tenga empowerment nero re isaine kurwa se serikali chitu chigenga totebu na bono inu kurukisi county okurwa no igene tengi mirogil nero re mironge urachiko bagukobeka gose nero roro chibwenete ko bagikobekwe konya abantu konyora chinguru cyo kwegendereri asaba na inchi bane nche bona buna na itire chwakari nche na manyiro bogima ningi na rori robo konguto gwetera na kororoga iga na somire reason nche bona no muntu mbwata machibu na atwari robo manyi nyasaye ka wanje nabana inchi bane ba wanje bakonga chikura baguntambuke uchiase county government ninte nene na inwe tingo tiga abantu bajua kali ikiagera na eteire ama kungwari na eteire ni manyitenga inki ba eteire ikini gona ate abambu ate pigipigi abantu bari batamanyiti ikini go korega cia online tindi gokora mangana boda boda ikini bintu bya nenkonia na nyore commission na kora ndigeke na genda nyomba ikiagera na sangiti bono rogoro gaiga chinyomba ja kora ndigeke chiakini religori jebono ngo saba ngonye ngoende county government ngonye rent kego chikoba iguru chichiro nongo chikwimba wa abantu bane ngoye no mongina waja kwara chinyanya chiao onye no mosai a mubekase nera gokorera ebintu byaye iri na baro banyari kwenyorera ngeri yakera lituku una basai nimba bekeamo batware ebyombi bono gabo nongo jakuba imbawa okay Anthony inu mugomera n'abana siasa litangani abagutanganire chiro bache kanisa baje jibarasa bache byombe mwabere moko bategerera kira bagokuwa na speeches inkibono bunayo murayo muyiya kira be tofauti sana guruwa somoni umwana siasa okawaido ugomere jiro ruwe enkwana yayo gatebiga ogatebiniga na iga bate abangina bate abana bagaka bato basana induko babasana mubwate Moralia je eto bodi ane ko na bana siasa baiga kumabire moko ramatuka matambe inje titiko chikoena na ahadi chia bolimo meta bande na bakonga agokaina abantu ogosemeri ko bolimo ingaki yego ikata gukora boigo njege ndongo chikoba enekeri inje uno musaye aendo musaye ngokora jwakali jane ngigete nete irobogima manyetenga nkio monto kawaida goetera isko gaiga abanyana siasa bande go bakwena na amangana kulingana chi story kiri bako ibu tomanya no bosinga ile ngabwa ikire no muboli lakini je no monto underground manyetenga muchando kya bantu bagoetera itukase elinde iko bono njege ndongo chiko eneki
ongo chikoene kinga mechande lito bugate tuanyekeaniri na konyesiri kabisa ege kogera buna bono orocha basae ugasiti chiyo matukani gasi nyinge njiyo onye chirororo ne chirio konyo abantu nga goikomanya nyarebe umanye konyore gasi jeti ndio chigokora bite kabire inga ngabunga goikomanya umuntu ketore pawabu umanye konyore gasi injo manyene abasae bako esichiwa ewadi ane chitabo barabuad ebe mbo igoko ebe mbo tabori ebe andonzi asogoto kokorwa ebe yonsi bonzi asoboamo engo chikobasira esekerengo kerenga ine kwene kinga abantu baito bakonyekire kibiashara otibuna bona ngaki yabona abantu abangene biashara bari kwene kinga nchikoba ike abonzi pim manyenga mechando ki abantu baito bagwetera ngaki tora konye eso kuumera na gosange nkwana tindiko chiko kubeteri bantu baito gento baratake toko ikaranza ko barangerio twa ikaranza nse twaereza na buna abantu abagimo twatega ninga ya gaiga toko tora konya na kuruga mojando tusambete mono noyo twa concentrate noyo twayobora nande togenda urori togenda segete igo paka abantu baito baikekerengo keri banyare gwetinene baranyara gwetinene Daniel boni gekari tukukwanira mirubiri menge ya serikali ebe enene ni county government kokorere mirimo nandekero gukwanira boigo umanya goteba bono nchendu cha machibu turachikoba tukobekese ground naya igo bono guchikoru kurwa serombe y'abantu balia bande bali ensali bago feel impact yobogima of course no naba bago cha bakuligi ebirogo babwate chisemi cyabo kurwa se barule babwate background ngo feel bali kumanya bali obogima mboko ngete talinga bali kumanya bero belikiri yuligereti ya county government ni serikali chineno kora taliko kora imirimo urachikoba gukurunge igo wasoya assembly batete kuibu mu MC obobono lero gali county assembly ya Busongo the first speech bande bate bale matuko no ni mia bande 50 bande bate bagoita ikayejiza 24 ritanga ni umuraria ebintu ngo chigokora tindi gukora ebintu kuru mutwigoro kuno mu MCA kweka ngende ngingechikira ekinyoro chinsemo chionsi wodingima abana injiboka bangereze asinaro robo kongugete bobalengete mono kubuga sande tatebe nga asengo rubono na nigabwe sina batebya kurkungubokia ungubokia mo jando tubuga torro toko babuno yore misaria yore misaria toko babuno yore ngukuru igabo no kogenda koleta all stakeholders abasai abangina abagaka tuisaranse batebenga egento togokora niki twagenda asubwamo ikiagera imichando kusobo kongo bobwate gau mborengaini bona bana injina bakoruri chief etokwenda tuisaranse na barabo mwe nabasai bateba ntumigigeta asigite onya nabangina muno abangine babwate igasi yobonjoreri abangina abana butugu kwimba we kiana bakorete indagire mesa nabagaka nabara bunduri ko batiga magera nabarabu tugende turi choro mugako yomo abakwanire wonni go mugako yomo go cha sende ukwanda tenga abagaka batebire kaki igintu gite bono kina akorire bona barona wako korenti giko bangunye bono ndite yo chigo cha kurumaiga na ki ikigeri mwaeteti njintare ngororo nigo kigo cho na ribo erimo Daniel bago cha batebe kabaka batebire ojorere rwie koteba atara etaza baka babwa nimbo ata bande ground yo mo moraria nkumanyanga bachire kirase parete batebenga ka kitokonyo mujando mwenye goko nyarekana onye tinko nyara nandi wikanyorete ase ere pende ikiagera umwe mpinaro roro ebintu mbirenje ntanyare kwarorire tatero sine nyagitari batagete nyagaje district hospital bono gabo yaitire kiwango kiane injeni go mwene tukorosie dispensary amario go megiswanga narororo aso mwana inji agochicha onyora aso bwangi Wanchu muligereri kwegure na baraito da barabo toga boliri boli semambi abono kwa ike ira sora chore one of you
ase bari more totebe ele kadeli obore bogima bwa insari abantu abangira oturaria konyora gose oyo no muremi ominto yo muimukira otebere tigangiche oyo no mogendi big buna koigure Daniel yagoteba no are onyore umunchureri okuru kwa Anthony no are toikeire turachora abantu bari bayinse nandekera kwara abarigereri bari bachoriru bayinse bagoteba kera bachira ari bosi kwarore bago ko represent keko era no mwari gotweru na barabu no mwari gocha mwaku chitia gasi na barabu kinekera bago soso borai gocha bari baikirani tiganda arabwa tesimi keko geranta geterero togenda mu no mwana inchi uri mugo kwana nere kinukira litu hello soko bwakira gibwakira oh bwakire biya oyo maki mungare muti kurugoge tutu chache north maki mungare muti okay tutu chache noti inyakora ase ewodi ya kegoge word ase Daniel Kirauma atagete kobori obwemtie kwanza na waskuru ni vijana na ni vijana wamejituma katika kati ya uchukuzi wa bodaboda na baadhi ya nivatetinga tubara ya kole baimbawe vijana yuti na kina mama masokoni ndio kuna mna ndetinga na rakobuli hiyo sauti mugirango lakini motevi ai mukati ni ai mukai guru atini ni nyono gutaro manyanga kinye speech ya control speech lakini kila mmoja ndio nabwate speech na atake ko ni bitu na bangene ko saba ye bijana biku mwakira chikora lakini ndetse kumusaba ga kumuhoria maswali kila uma ago tabagutu nkubuki antu produce ti MJ alen ko kumarita got tukamaya goja anata MJ keva sage bona ga kale ntirugu yabu tare bimacheka tuwa rote muboni kila uma remna tadili kitutu kyake ntobwate na kindoje ikirororo kindoje mchizi kurikyate kindoje lenga kyabe kyaroti what under county government ya kiti kile MJ sineletemna MJ kutoka Kigogo ward ntobwate kipara nabona gango gotebya innocent kipara chonsipi nabona guyago atorane taria okay abana siasa kwa sababu ubuli kuna abafanya biashara ba mu promote rikotaba na boda boda orochi rirochiromo ari akirege kuba tiganda arakubuliriza embu yabona aso kubulige nte kamineke uranyora abambali bayinse mbabuga ate perhaps no naga budget na barabu bagotwerwa ali echiro lakini abuga ate ndoto muri tayari gotegerera ndoto gosibono mugutete muraro lebikorwa no nekera tabuga tikende na butoko tegera lakini innocent aba swahili bagoteba ngaki ihedi saitani unayemjua kuliko malaika usiyomjua lakini pete mune yareke jana na wako teteminga ki na jete ngabeka tigisi ngakorera ega gote na ara akonyire bana babiri ega chibatariga na wako tabanga jana siboda boda yani kanyo chiri gobere ngakarera bana chiri abana batatu esari ngabaka okay na mukenya ngabaka na kiyo ngabaka okay asante sana kwa igure na kinatakira rero tuigure chisimi tuigwe kurwa so mwana inchi direct tongi na Kirauma egento mwana inchi yakuburi bono iga actions buna bono tiatura chakire Anthony mo chagete miradi gekogera kera mutarachaga muri mate toteba muri ladi yansari bono mugona go kurigiri ibintu ngabisaligete mubwa nubwate kantu kitokora because boni gabatete kora abarigiri linkyo urakore guchia saba na inchi biamona se poboli oko inchi bunango kwana iga maire to igo chake bintu kuru muturo bintu goiko chake meroberi goiko ubeke emeroberi isaine kabisa kumayo mayanga ngendo kigani iri kabisa uko chake tobaiza ko uchio ochakie gendo tayari kero orali
Wona buna to kwa nega ni bwate meroberio. Ade ni bwate bire tayari na chaki. Kwa mfano buna nsema ya matanga kera to kire sitari. Uko inyande gusira sana. Ya sana kironya no mama bandu banyoriro boko kosirande sana ababo sabobo konyi na konye gari yagenda musabara lakini bono totarachi amangana yiye matanga bona yiye matanga ntete ko tujikote makorne kinga isipokuwa mangana ya matanga nemejandende tuatange mejande taraika kwa bona kuna igento ntete ko chikoligereria maganda bandu bamenyete no gorema igendo ngenete ko shugulikira bona ngato kwanega abandu bamenyete no gorema bachandikire sana na amenyete no gorema mbabwate ejira bagosiru ne serikali ngakyo ko balance tiwa se chichiago because go tiatuburuke abangi bagoteba bono inu nichi hasla chirichi achete chinyene mukurusia kwa yera ligo chimuina chiri gotenena una kuikuru muina na buranyore kwabuguria makabeso uchoirane wakane ngakyura nyari go support imirubirie yo tabwati kende ngene to kuburugwe chibe ba disqualified pure konyora libagari yo ko babarai uko tatwara chibesa tari borema na boko barero tugwati besa mundu agochaya senginjo tabwati lakini mambia una bogoki toko manyanga bogoki na bogoki nyore ngabona mambia ayo wachibwate oria sigeterero ngana senginja bwate chibesa oria koiriria atera etoke ngarere bono utakachibwati chinse echo igo bono emirobeligo ikotware ebe no bwate besa ebe tubwati geka toko manyanga ngakibogoki woki buya chigo toka oko manyanga ki gento gete kwa mfano mnaba ko tubare imechi tago rabwadi abande batabwati nyono muntu ko basira muntu akorwaro borunyore mpana tago ara nywere ara nywa akanyeke nchikwene kinga nko baikera tore nko nyore besa nyono gwaka na sha tebonsi nyagwaka ne omuntu nyono yo mosha okay anyore kaba ni hekari yayo ngana bwate gento at least yage gochaka mama ngana ndamanya kubwati okay ko bona njiro chiri ngonyara biri chitari konyara bionsi nimbi begete tayari ko karonda bene chingure chiyo konyara bionsi nimbi kore okay ntagete guoyo maye gocha surikira uma oiranerie alikuwa buri unga meroberie ndenere roro kigogiabu elo nsoko bwakire ningo do kwan esimi yagere private yo ningo Dennis ateka kayo kwa guru. Ikongo kwa na kurusa udumugirango. Itago ura wote. Aya kwana ukorerende tigagwe tegerera kwana. Dennis ateka. Ateka na koigure. Kurujitago ura wote. Nje narakuboli Anthony. Amangana abera atatu. Amagana yangu muholi okay amangana nare tete ko boli Anthony abera dato nta totige gwetegerera ritanga ni umanye gwa kesimi togo tegerera TV na ndu kwamanya kogenda bucio ogukwana amangana atatu ngumuboli igana iga bwango igo ona Anthony jitagura woti ngigwa korire ngigwakorire otara nje kuno mwana inji bibere bitatu liboli ndako boli endugu nore tayare gochora umuntu tabwati chibesera bora muboli nganki akorire onyore nsa chindogo ikeli kwa etago nyara kurambali ikeli oro of course rende ero ratebire ngangora arware gari yaye yabugori nonye mbali basirire kuruga iga bono tutete gukwanera one of you muntu korugurwa sense emeli tabwati ogochicha bosio okorigiri bagari oborai okay korake yeli ogire TV tete koreira nasore Mr Daniel libori moko bori gwe track record ye ino niririye munaria ingira niri orio bori korwa ase ward yane ase ngorwa ingina korire ritangani etwate aba intuni gotokorwa informal sector abantu bari beki wango giainse tutagete
twĩtie tũgende tũkora manene gwĩkĩra bono iga bono ebĩtĩrĩtie ngotebia ebi nakorire naende waende okore research ogende ground orora amang'ana ngoteba nayo omaene gose nayo oborimo ekiagera nche tindi mwana siasa nche na omorai nakio okorora ng'a tintagete gopromise ebinto ntanyare omorai niga agokora ebinto bikororekana buna bono number 1 ensoko ya borangi eyuere nyakeyo maate gari ase etaracha bakoroka etaracha yonyunka ensoko nero ororo konye niga echandete abanto enge era amariba nabeka okoboko ororo bono iga ensoko eyabeire eyo number 1 number 2 last year ekera abana bagochoini chi university nabekerete abana esupport abana 20 kero omwana namokuneti nainche nabwate omwana ore kogenda university lakini ngateba ng'a nonye noyoneka agosoma nainche ririande nintagete abana be community basome ngabogori omusigo naende ngateba yaya na abantu bana baragoika nkora gento kieke ndagwa paper bia narocho ogende ground waendo bori ng'a DK bana mbare aenanete chibese chie university nonye buna pocket money ekende last year ekera abana bari gokora amatemu nyakeyo form 4 ekera amatemu agocha namasakara agocha igonyo omwana tabwatie karamu neri karakorikera ngake esabu ngateba nainche nakorete amatemu ndimo narigete amatemu ekaramu ekagore ntigiki ekarika onye ntabwate ekaramu ende omobuko iga amatemu nabari gocha gosareka nagorerete abana bonsi pi ba form 4 nyakeyo chikaramu ogenda naro obori ng'a nobo maene gose noborimo metembe boigo ogenda obori omwarimu headmaster ya metembe noine headmaster ya nyakeyo metembe naro nagorete abana bonsi bichikaramu nigo ngokora ebinto biri nkonyara nekero ngonya gukina nabo ngokora ebinene mono kubua noe mbari batabwati noe nkubua bari babwate chibese okay umorari naende gendo kio moiso ndoragora ne binge nakorire aina bagoteba ng'a abatari otoke enyomba ya matanga kubua kobere enyomba y'omogoko na matanga ase nkonyara noe na matanga ngosirikinde narora jora enda matanga ora yunga Daniel nkorerare nabasireriwe naende egento nkere gakineba onyabera omoraria buna naja keso eye egento nkere natagete kogikeri ne chinguru chia igoro abamura baitu bakurunka naigwa obororo banene sana abamura babere bakonyenyu buna chiombe bono nkobori ng'a security agents ekere egento gekegokorekana ng'aitu arenge egento eke nigo kiaba kia omoichano naende giakoreka ase nkorwa bona abanto mbabwate obwoba egento eke nakero kio nkebwenerete keirirwe egetambokero abagambi baito babwaterane na eserikali abanto aba bakorete ekebe kiekebe baretu into records okay wakwanire bite bigesara ijero chede budget muna kubuliwa ng'aki mocha koerera abana inchi aba chinga kipaka bache ku understand the thinking yomo Kenya keragukwana goteba ntagete murayo chigonkorere ebinto murayo rabo muya lakini koigure boniga musabwe track record engabu no monta keragotebia otaraegwe gasi otware experience kenga na igatiga darabwa toyo rera arateba gadigikeria babeira kochora abantu bali bale se timu yabo lo ensoko bwakire keyelio Great TV Hello keyelio Great TV kerogwa kesi migo chagaiga ritonyara kaba toko igwana toko bora ningo mwana inchi ase assembly eliye gochaka mwanchera abantu abande bago chaka ubugima balense gose bali bachakire lakini
baranyora bintu biri bisaine uramuburia kwa track record y'ibintu bine nakwane gose ni chimilioni ngana arwete chibesigete chingana iga but bari bagochaka ba head start bono bakuriye no kiora abatebi se mambia bana soko bwakire nga kikwa bogire kairende tiri yogirie TV nindi igwete okay kei kabisa ninko igwete bado li oh abamurawa bataya baitwa yo ngubo kinaba ibare togo tigaba bato jande kenyoro. Okay kei elio gibono lie TV kei elio girie TV please elire igoro kei elio girie TV tiga gwetegerera. Hello mwezi ipi bali mugwa karera timatinge kwara mubegete TV on. Hello ninko igwete. Hello bwakire Muyamona Soko TV soko ngari wageri ningo tokwa nere jena Chuoga Francis Ruwa sasa muyamsa Muyamona Soko Trendero mheshimiwa mtarajiwa DK hade toigule ukwande jinsi mwao kurukegogi engokoro metembe igotorote na nama nyetea makongwa ingo tarara bana jinsi Mary Jones bono pongesi ngo mwane elinga asakwa na yoroye nsoko eyera se taraja yonyonka abuya burangi atokonya ekyagera nsoko ye yarenge mbe yabwata amaja moturone twarenge kunywa amaja maliba atokonya nande munakwana amaene byokolira amange asakonya omuntu yokuya gyasogwika aho dokora nebiranga bya amaene kuchimutwe kuchikobere byebiya nane kuchara komya abana inchi kabono yonko muboliga ayo mweshimiwa tambi yokoboko genda kuchimwino kuchya yesu wata abangukuru kuchimisalya mwino amakogunaro abana mbaiseive nabono murochira serikali mabutamenda tabakogumbaro toikanye chizukuru chikoyola kamuranja mokokonya buyamono yasaba zeseni. Aya asante sana tikadara bwatare uyu iwete no kabako mogote umuramburu kumutabugatie bintu bya yasoko bwakire ngakirande oh oyo maki mongane mutinya kora just a minute ndakete kuba boli abo youth abunyu ngo baruka youth ndono message na yeti abunyu stoko baruka ya bali jenzi miaka ya ajira yake igana na kubolia Mr. Innocent maybe abono maje ebale under Kishi County government ndio ambaye ekongozo na Zimbarati katika national government ni watu mugao ACDM mnatoka ababunge babwate CDF bara bora mananchi yagala bade ku promise bintu batacha kunyara ande CDM ndio jigolo gusire county government ya ile kwa GMG kile yeye ngatigo tilengwa so mwaka asema ndio ndio kwa dikiabo na ande ngatigo tumeka babuli ambiwe tumene chimbamanye tembara we tumene chikekero gusire kiyo. Okay Maki mungale no gwetera agora gobuli bono rure conversation yotebire sawa yatokire mwachire assembly mwamanyire nga chirol chino nchiri chimwe wakore segasi tigara jagera adodero tete kubekeli berera ga igo mwana engineer tete mu interact der ya sana libere na libagete kaya tumanya ngaki ngayenze ikerete koikera iga chirol cyane ni maite ngangaski enganyete jigokora na inje buno murai ngo jikoba nje no mosae mbono na ikire tindi monto monene mono ngaboli na kurukare kwa kinete ndi kwa kolira abantu mbono njagete nande bono buna njagete ebindo na kolire goikera iga gatoko kwana iga abande ground babiroje bakwera na maizo tindi monto oli okwanya kwa komununga ngani nchenkoreka ongo kwa egento keli gekorekana nande naira na korekende ebintu bikorekana tindi monto ko onya ko promise abande bintu bitaliko ba
Wana ese county government yebesa njoro MC yako ba located nkora eso mwaka na chibanyore milioni 2 eso mwaka chibese chiga koro monto mongaini nabo komanyanga kioko banga paka chikonya abantu egento kero kororekana egekogera mondo tabwati bongaini boisaine no mubekera chibesa gabune container na bagora betakorera gento korora buno konya monto akowini nyone rotary owini ebintu byo ko bet atabwati mubango ebezina ne kwanya ando ira ndio botaka bolibu ayare ingekare bona nje buno monto musao mokera ndinanyalire gwetenenera ndarigiri iyo kanege ne track record ye koro kinga gi ningi sa inoko ga okay ego garanga kuna nande ga sai kurunyana senko rugali nje koruna nakina ituko ndire no ene limo nanya kola saposa bomo chango ngalinda kete ko support kwaroli yani nje no monto ngegenete nga monto nde bwensi na bakonyara yendo ngelige gosinya tembuto ko monto okorera na bono taito ikaranse nzo choko lakini ninde tayari sana ko ene kinga abantu ba mindo nko boro kinde bisoero ekine kiege ine track record ndete kotwa track record imeta abantu bande bona abana siasa bali batanganete banyebe kirengero kanenga ko ikoto ari kibesa mu huko ngemanye gore kananga nga no monto morongore umuntu abaro konye birengererio ako konye gwetani monto ko achibesa okay monto ko tainga innocent ye igaige gazi no kora na ochokora igebesa elia okonyora tokori yonsi kwagacha iga abana matukare bosi abana bagogoigera tibanyora nga tobwati gene umuntu yitayaro gokonyire ira zimwaga orwaki umayagora kana nga gwakonyire umabiko mama ndombiro gokonya muntu naligere ligataro lakini abantu bali kwakunire kwabeire role model kuna basai ba mindo bagonde nga gaki muzawo mindo ama ene yamangana njaye na role model yane naye kiorokere likiana yani nje bono njera ndo chogenderete na nje bono na kogure ndebinga kiyo njera kiyogoeta na nje ngobwati bono nje iye tayari ne track record yako gare bindo na kolire bagizangi bane muna to kwana iga abange babo mbara ikera gerenge ikyo na ende bono ninde tayari gutiko bayikeri yabo ego na baro kiringa na beko nyare kana okay Mr. DK maboko mode murambure resources nga imoja gurusi moje munyarane wigwete bagare goteba marasi nini marwaire naro bakwa nasi nini abana ngwanda bali school chi wiki gocha chinsoko na chichi mu kwanera nebinto binde ngai gocha gurusi chibeso cyo machi bali baje gocha nebese nene iga wiki ya mo bakuri chibeso tirakore chi project ikomi muraria abantu bane batebiro bo maene lakini tikankwira ni maigete chisekondi isatu choka ngiraniri umungwana asenkorwa igoro y'abantu baitwa ensemo yonguboke umwana uminto abantu nare goteba baitu mbari baitwa onkubokia echiro mate gari tari bari baitwa etaracha ngumbu abaibinje story yari yarotinjo abantu nare na niginto nagikeria naba muraba bere baitu onkuboki baitu muabo eba no umuraria ibintu twara gukwanira igoro ya track records umu MCA na bwate allocation ya ikuru ase county government umu MCA ngo bara allocated kibese cyo kora rulo electrification amangana yo kubeka street lights umu MCA kubeka rware budget yo kurema ibisima maji neji kiro igobano nguruga ari ase county government nibona ateba ekero umwana inchi agoitabire akobekire gari lakini bono kurumaiga gase sabari eto chagete bona twate abantu n'abantu okurwa informal sector abantu bachwa kari bona ino abana inchi mubwenete mutosire mubwenete motokonya tukonyara na intwe ekero twachire gari ntokobeba goikana intutene namo na inwe nabara sangi morario mundu naro bwato kwenyara abantu bonsi mbarenga ine onye koroje nga liyana ndirase tikakoganyo mu MCA ndabi goso mundu nari kirese serikali lakini tali murai bwe kinyoro abantu mbari kire kigasi yawo
n'abantu abana barabutiga bacha bato support ye karutu ajakire usine project na barobacha bakora ndikeke bachi in ikiagera ninje narete kerengere nga muradi gete uchakire bono kangitu bwata abantu baitu isiko gaiga barikire barana bonde batwake support nalio eward yete ko ndikeke egokina bono chibese igore chibese gwate bangaito gocha kurustrambe turamboro koboko onye nyasaye naro nandi nyasaye moyale echama kera to gitu kido igaba kuwa baitu maroje ngo asito gocha kuwa kibara to gitu kido neba nechibese chi campaign mangana yogo sera gaki abantu bake go ward inwe n'abantu abangaingo naende n'abantu beri igori nje tindi gocha kubagora ngai nanyora chibese kuru ase kwirende nga bwata 20 bwata bibiti asibu nkwanya korora bibiti ndebe mona boda boda umuraria ritu kuri gimane chibese nga korosi arabo mbono ngende kumugura na siringi ya musini ngabona moserere abatari chibese chi bari kwenda baungane barosie kiombe tubeke chibese icho no yomo obo konyorori ikirwe basumbwane ntakiri yaye bamugurire pigipigi chibese icho barusie kiganja bakorege ndikeke barete pigipigi ndibaga kwenda kugura ipigipigi kuruga rieroni bona abamu aboga kebesa ko na bakumudai nabo maito bakongure ngarero techieti miremo rero nagende miremo iga abantu bane nimbaganiretie amaya. Okay, tagete tubwate chisimi ibere iga tokorwo tugukora ne chisimi muna kuri kama boli ya yukurende gento narigereiri Anthony ule relatively young miaka nemekeo nobwate chinguru nobwate birengera binagwate bire nande bintu mbire gwakorire abantu bande bataraika. Do you still believe ng'abasaye mbabwate chinguru cyo okora uburayi burabe bokororekana muntara ikaranse gabo tonere ikini gento chikoba gukoiraneri kuri tigandara bwate chisimi kera tuguchikoiranira round ya kabire ari mo koiraneri ndaigwa bangi ba kwane soko bwakire ingo do bwakire bya Kenapa kamu ulia wangwana wachumba wetu ahunga ki ekaro wagoja kogenda wali ki promise nyingi wagoja wakorera abantu tibe saoja konyora ne kirimu na bona ekaro ndojo bayimuziya baro kitibo ne wako ujiwe sana ne gaba mbazama ne tabaye naibaoja kurujiwe wakorera hiyo promise jibaji ikiagara tadi besa wakabege doa di kota Buranga ikira sege tebaru siwa so kwa di project di wa da jon to arole la bange wa ko di promise wa se wa ya to da ko ne ko ka mari to ha jamu wa to ko mu aka ma para buka iwa ko kuru di be sa wa to ko re ga ki kera so ko ri ko na bona ki si kaun Okay. Okay. Okay, sawa naigure mbote wa gavana ne karoro soko bwakire nere yo mwali ngendo mutimuko wakire biye ya guru kusorobi kurunyakeyo sorobi kurunyakeyo tebango DK iboli yali nyole yarokende kurunyakeyo ga abantu nabange batene ino okirogeke kyobo MCA yarokende ere naba manyete nande ngera kibabwate bato omuntu oyo megere tumanyanga na intu omuntu uchigokonya kibuyi noyo buyamona. Asante sana koira nango bwatade tudede jisimi buna tukuruma timoko mwacho muligaliga gane Soko TV chabere chinsa isato neta ikayamo ko chawale batotaiba kebya mabale ni ndoche Frederick Ogembongo boliale mbole li DK inkia makiale kyo nege ndacha kabaga koira niligara twarumo timoko.
Eye Nensoko TV, Oboroso bw'umugusi. Obutindi n'obusumbasi amate ninki kere tokore. Asamarieta ngoro ko munyagitari bosire koru Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonso na Nairobi ga ugoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime ya Betami nigo togo konya abantu bari amaruna mariogo yogotindi asariri obongo bwabo. Togo konya abantu buna umwanafunzi orenge kwende university ongere gutumia maruna mariogo yogotindi amosariri wono yaikireke wango guikaru aligo kwanya oroyo onde orenge kwende kanisa otigire onge yakonywa mariogo yogotindi na amaru abasari erio twabaretaga Betami twabarwali erinde obugima bwabo bwirane gochasa obugima obi asamange twakirisimya se namba 0706840844 Betami Rehabilitation Center lichibwe gukora kingatare icyobutino. Omurayi omukuru bwense ya Burkina Faso Thomas Sankara niga tebete nige kuira ekerengogete kyubo balimo kibirengeralyo eliokolenta amoncheryo ya magenderero asama tukabusyo na kyoge kogera omuseneta Gloria Oruoba erure koba ebalimo yaino aso musimamo y'omutindi akonye kurwanerera omugusi inyora omusike Oruoba nigalinge omuseneta omuchorwa wekyama gya serikali gya UDA kulende agesokya kubwatisya omurwandereria bwekerugo ky'oburayi bwense kurwa orogonko rwagusi omusike Dr. Fred Matiang'i abange bakamuruke balimo goika kaurwe kerugo kyaye kyoboseneta asogotenena n'omugusi omwabo nonyabono atabwati emirimo obeire okurwanirira abasubati wekinia kiuchumi koenana ebitamba by'obochenu naboigo kurwania chisegi chiegenka bono nigo aboliri omugusi komochora buna omu women representative bwe county ya Kisii asobochori bw'omwaka ogocha elio aire obubalimo bwaye alia sebunge agenderere kurwanirira omugusi emeremeye nigetagete omusubati omulemu Oruoba narokwe balimo takumeti kugicha obubalimo obo bokonye kurwanirira omugusi mbuya gutwara omusubati omulemu gose balimo kubwa gutwara omusubati omwoba okoni gesaku oyo nere Gloria Oruoba ebalimo yagusi ine asama kiaya mbireo seino mbireo asama tuko amaega obugima bwakira lituko bwomugusi nigo bwale gosirwa n'obolemi likomera liburuga lisamura byonsi asekerenga yokobeka ase ekemo ningi keire libaga likyage asinka yomugusi no bonchereria no borokia no bonyanyimbo gose no bwagachi asomoroberio wikyage nobe gukumirana na inche Frida Kerubo kera litkoria ijuma chinsa ibere chamugoroba astogosanga n'omugusi kurwa chingongo elio kumanya naki bakwenyorera engere yabo ya kera litko tomocha ebagoteba ngo goseka omwelio nero goseka buya maiga yokonyora mangana mange korwa segeteseni kiao segetegen Soko TV bonigo yaikirenga kingo koreta nganya sai nigonda koretro murobili kurkunga amegelio yebebelia murobili nigonda orete amuna basomba banya sai
abwastura ko batukwegera lingana sobwagare nantali yoka nonyora matera noena masabo noborori ntunyare koba tokorwa ayankira lituko lye sabato lya bande bagotabanga Jumamos abande batabanga Saturday chinsa 12 chamambia ugweka chinsa ibere tomocha gekora nchumulisyo ngaga n'abasomba banyesaye ntokoletere umurubiri bweleso seseni ase miziki yabagaka eli abantu bakong'akong'ire chinengo chachakire kuchoga ya rumba naboigo ntukwiba abasaye aba bakurwa jijenzi emisiki ekogenda bwange bwate chiatalaku Le général Dangote anaweka oye Mose Kunambi o Ricardo Momo oye Mama Dangote Netaliane Edwin Nyang'au Edwin mwana mboka nzube ya bololo toumerane kila litukulia Jumamosi kati ya saa 10 uwika ensa AM Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi Chumuligili nande twirane kurwa somuti mukumusini nitwagenda Elio tojara ko batogukwana n'abageni baitu bari ase studio urarago tebi nigo tole na Mr Anthony Tongi nabo yigo tole na DK yogurunga Daniel Kerauma bonsi nigo bakurwa tigatebe se county ya Kisii kurende kurwe se Chingongo yo mono mu gitutu yo de no mu Girango South na Kitutu North yasema bia bono kweguru mwanchu muligari na bako bakurwa egente gurunga contribution yabo asamangana ya bintu birito ko batogukwanira na nigo bako represent pyramid eli enso so montakorwa gakogenda guchiguru kurendo mwanchu muligari ntete turanyororo robot indora igaro korokia basaye na barubu na bakare gotebia uburayi bw'ikiko babo chorwo chibosio bagatebonye tokwa umugaka munominate umusaye oyo togo chora muntu gete munominate nyarebe mwachi muligari turanyororo robot yuru umaye ko ba tukwirana na barabu batatebi na barabu ngibirengeli byabo ngakibire kwa mwabuli amabuli pairaneli Marite Ngoroko Dennis Oinga Ambrose seto nyabitunu chenomo machoge this time round tuakane mtunu aba machoge nandito igwanani gochi ko support tolekelia baibuli baito ba ngabanjira nankagari na intu aba tole na rubi ga diaspora twanjira ni kwa korboni ga paka kogenda gochi mutu umuntu to gochi ko support numo machoge ntori gochi kuanja keroho gego chikwegu ekerogo getari gocho twabere nga kintu tokwegu ati twegu ebiroko biko ba point mwa roche koru oyo ndarenge mangi arenge deputy governor kenikero yetu arengo pakare gusekerwa bisa sai twachire nyali bari twarare muna monda akoreretu akorusi gwekero bono intu round ye twanchira muna intu mune vijana ndo support ya bibuli baito bari gusi twanchira ne burana ki bari bago chiko ikaransa sekero kya Jubilee onde bwensi ko chikoborio bo governor oso koborio bo senator oso koborio bo women le ase biroge bitu abere ntuto ko sierurukire nga kintu anyako egukende kionse asboniga ntubwato mo governor kurukumacho nero ko chikobe governor ya Kisii county abantu abange banchira nere lakini ndori ko chikwanja kobe deputy yae around ye tutagete ko chikoba na tutetekero ko gito kirike ko choru ntoto muna boni genye machoge borabu ntobwate bukuru machoge borabu na chache ntobwate women rep ko Amos Nyatuanga nkorwari magenche ward ku machoge borabu constituency ntubuna bagusi tole Nairobi aba machoge babura buna aba machoge bachache bali torega tuachira motogo tebanga ntuntori go dispute ebo presidency your candidate kwa Fred Okengo Matiang'i
Fred Okengo Matiang'i nero tobwate une presidency yeito Dr. Okengo Matiang'i na hata getenere abantu baye bakumosiga kurunse tobwate account government ya Kisii na Nyamira lakini mono etogokwanira yori account government ya Kisii unabona ekaro tokorigereri ese idea Jubilee Party tobwate mheshimiwa Machogu tobwate mheshimiwa Onyonka tobwate n'abaheshimiwa bande akina Orosa akina Bridget bakorigi ebirogo bya county government bono intu naba machoge babora buna abachache na intu ntotagete ekero kere erective yakagara twabera matuka mange intu ase chinyombe gichinde ndurigo twara kero kere erective yakara karo kuri kero kere erective nkebwata appointments na bana intu abana baito bakuri kukigasi lakini yakaro togwikenga kiyo kuru devolution yansete ntu anyakonyora kero muligeli ko igure kero ko iguchinga kikaminage nali abantu bakuru demands lakini nande kere bintu byakongire nali bintu byose bya change mwigure munaboneka bakuru abataba ntubona tutagitega na inu ali esemule na inu konyora abantu nguru bali demands siasa bunere iga mubwate mwarorire mechando buneroro unamwategerere bintu mbire muondo chaire ngabantu baito mbararo ekirenge sikire Anthony enkakia bono abantu abangi bayigokira amaiso anene mono kuna abantu bwate abasaba ke babwate chisime kya smartphone baro online mitandao baro cheze bunegenderete abo igoninde no kwegena nga kero barorire ngota ibara bayigoli babonye babira bakotukata bwati simichiri bwate chinkoro chia kare kitagenda online kirore bintu bire TikTok bire Instagram bire na X na wakali ko baeresa babatebi baigwere kubeti squeeze ya mangana abire raisi yake ko yogo ikiujumbe bono abantu abange mbarawe yangangi kegenderete mbamanyete nga umuntu bete bono muna mangana egasiya se yabono abantu abire babachire babundu irenga umuntu akoboli we track record umuntu uriyo bwate kibesa kabisa chia yabegeta sabegete na bakuruzio miyoko wagachira abantu chinyomba iga lakini yokoira amanyete nga akogenda kwanza ara irani kibesa umone faida bono umuntu buno no embono to kugwana iga gusi ndobwata abantu bakorete igo nande sai abande babombare birogo nande kende kiyo bakonyira abantu bono nebese iri bagendete kuirani benga kuneroni umuntu amanyete nga bono gocha kosoa agoira nipake interest bono igo enga kiye iga anene mono kuna basaye baminto njegendo yacha kubasaba iga umusaye narorire ngobori gunde bunanje umusaye track record ngakina akolire njeno umusaye omokembo no njagete nabenga kuno mboli sayi nga bacho koro bane nga ibare tinda ikake kerenge kyo gotwara bacho koro mbono njagete kororire wono ibindo binde birora woli mondo akakuminga ga kimanga kiya kororire uweze kumunguza moyagale nga yo yani ndo chen ena akorete bono bobe kororire igo bona basaye njegendo ngendo kiko chikobaene kelineki ko tora nyoru chakera ndonzi ali sore buna nje na chakera ndonzi tinzo yatisiase na kuba gelinga nchigwe kwete nengi egere ntware gento jogo chana kira kibi bitamtamu chako ngainira abantu ngegere bono egere barenga no muyande njo buya bwana abantu bali baboroje bamanyete kabisa kuruna na kina egora tinda akora bintu binge tindi mokoromono kino mondo nabongo munejenzi yo mondo moke na eno nuna muroje igo bono buna toko kukwana iga inche ninde nekerenge kenene mono yogo chikwene kinga basaye baminto bakonyekire nande banyarire gwekonya bakonye ne chifamili chiabo ndo baise kutokekera umuntu akoli kichiguni utokanga naye no ore gatie chiguni etoke ngambu yore kabisa aye umuntu ago chikokori kuru bindebyo ngowe ndo chikurwania abantu ekine kiegendo jengote y'abantu baminto ndikere byo umuntu ekerengere yabwate umuntu abagutwara ekerengere ataranyora chinguru cyo gukora igo wona chinguru na chie kitotagete toe chinguru korwabo mwerorere na maiso tiakwagene binde ibyo bya pata pote umuntu abo tenga bono ngakokobeka ngabekerera ngano ebichere warani tu igere y'umuntu ekerengere kienga kiana ninga kiabeiro okokora kurumagega yekora kwikira kuna to kugwana iga abantu baminto usiyengi mese yabeta togende kuna abantu abamo ndo baise kurwani bantu baminto okay Mr. DK mabuli nara iga kwigure arure nkaseino
koiraniria muraria ori niga kurukwa sorobi niga boriri swali rigia sana kurwa nyakeyo chikambendi na bangi turi kurunya keyo chikambendi toro imanyete ni sana from the same village nare goteba iga Mr. Sorobi abantu bakigogi ward this time round na abairoko boko n'abantu abang'aini more naende nigo ngwakera Nyasaye ng'ambuya mono twesokiri kurwa ase ekenyoro ekio muntu atarueti kurwa isiko mocha motebe naki oyo ntumomanyeti oyo atanga nere mwaraenda mura oitona ng'a oyo gocha gotugambira nakiare abatoko bori kuruga abo n'abantu twakinera gusiga abo bono tigamba kwanire bonsi n'abantu twakinera gabo gusi tokarerwa n'abaibori baito aba abana abake bono nabo bwenete kuburia aba twatanganirete ekero twakine twabatigire ensira abo batatumanyeti buya lakini omuntu oikire emiaka 20 namanyete kera omuntu egetii kera egari ngetoisaine togochiesa omopira bono kitogenderete gochiesa inu beka amaiso kanya goitona oyo nigo tokorusia iga agende gochiesa na etimu ere gochia kegogi rogoro ekiagera tari nyang'anya keyoka etimu ere bono richibu niongo batigera abantu banyakeyo nonkubokia kanya korigarigereria ning'o torachore ekiagera nini mubwate uweso ncheti ndiko bamwera uamuzi ni wenyu wakwanire igoro yo uamuzi ni wenu watabire ng'abo igorende ng'a chinga kiechi abana inchira babwate uwezo yo kwa mwakiri batagete mwancho murigerege gane Nsoko TV chita ikachetirime ki 19 esema mbia bono nabo igweta aba bagorunga first time entrance nande bagateba bakurwa secteria itaratwara chibese chinyinge bakira asimule mwancho murigerege bagateba ke korona kubulia track record Anthony atebire ngana bengo mubulia bachokoro ngaibarike asema mbia bono korabugurie ngana na anda goteba nga no go feel kilkere ase ground number itegere 0788666663 mbwate chisi michomo elio egere bairanirie biri bikubuligwa gekogera nabondo chibuna gwatebire igo no uri tayari gocha kogenda moyo ikarase mune abantu bakurunya keyo buna bakubulia mokora gantu ganga nominations on nomination kera ororo werandi good umuntu noyomo umuntu noyomo utakire nero oromubui tigandara abodi na ndeli swali omanyete abantu baminto banyakeyo totebe gosenga ninki buye kamogo teba ngabono DK erieta DK tigandara aba manurera ngiri minute litanga ni minute Daniel Kirauma eria kabere agenda yane na magenderero na DT development K kegogi yekero ngore development kegogi TK igo ninkorete development KC einero K still ninkorete amagenderero KC ninkorete amagenderero Kenya TK okay tigadara gede se feedback wago idoje chimese chichire chiachire gaiga egere bayiko bayira delige kogera boro rende no mura honorable Amos Mugita gongurwa asakuru kweliogo MCA Itibo Ward Nyamira County would like to attend okay sawa na igure ochochi cheri tukolinde araiga barabachakire gontumira chi message na chinguna koligere litiganchi bwatiga tigandara bwatoyo kako na gochicha bravo docha abandi batebe soko bwakire tutebi yango ne Nsoko aenga yule Nyamale okay bono gwasirire namba ngakigwakora kwa manyanga ne Nsoko Nsoko bwakire Mwenyerero mbiere
Kigogi bari ko yari na monyerero nero ya jirato debi yangu. Aha. Aha. Kei badeli yogire TV. Naende umaeto maondo kago chaka kari loria ko bintu byose biri muragano. Okay, asante sana. Tebanga kira muchaka tali yonse murakora ibintu biri muragani. Ateba good morning and makoli kuruchita wodi napongeza hatua ya Tongi. I'm ready to support you, hoping you will be different from the current one in terms of promises. Na ande ile namba yane tuko pamoja. Kwa ande namba yu nabonye gwetaga tebo. Nsoko bwakire. Okay. Waraba igule. Warakwani. Doche chitaika chimtikalite chinsini ni sana. Dikeri whatever development Kegogi, development Kisii, development Kenya. That is the meaning of DK. Kiama kiule, ageko na kubuli kwa. Je kiamande? Ni kiama kelia somo kusiyare. Tinko rwani bantu ba mindo. Nzoya ko baira bantu ba mindo, nzoya ko ira bantu bobisi. Asa ngao. Wikande nene kurwe kiama byaite kiama kyomo kusi wa somo nto mindare. Nka ngote nako. Okay. Kioma kyomugusi tocheti ko define binge to bugate bodi ga byumugusi. Kiama kiliyo somo kusi yo mongare. Nanje no honde kati yaba kusi bali abange. No nda. I hope it kulinde no choto tenge tebe ngangire kieke. Lakini kiama ne gianka mozo ko kumi. Kegogi the best. Yes, muraria. Ikiamande ni kiama kia bantu abange, kiama kia nyumba ime, kiama kia bedroom, kiama kia chianga, njamba tebi ikara. Bina mutuka kanya kogenda, lakini kiama gianga kia bantu baita bete kuru Kegogi ward abunonde. Gasingia oyo numusae nare goteba iga Kegogi yaito yarabire and all the best kwa tiganeli gutachite gotebeli etaliaye dragire otebire numusare nabondoche bange bachirega iga barure chinkwana cyaba bande babakwaniri abande babasegetire oyo motebire abeshimiwa personally ngo bakirambuya mono sana nande nigo bakonyara kwa baba kuruesegeto ochia sabantu gekogera eyonere nchire ya moyo koleta abantu sobwamo baise kwa gulibaga nande bunandigireti abantu bachika bakurubwa ukwamwa kwabo nigo ngo basabanga babe bagocha sobwamo anne mono nindo chinara goteba tigatocha sobwamo go support DK elianyara kwa baga konyora obubuya tebanga the sky is the limit mubasa kwa moko bwana nyasaye karoro gakubara esemirubiriye ino ni mochi koba mokonyora keliye kurukwa obubuiho yakurukunga namos mugita kuruchinse mecho chia eliogo buyamono asanyara koba gago kwane na gotebanga nyasabo rogakubara ndoche bone gendere muna gotebunga nabere nyenche kamine yugo track record inchiro ntagetembaye kiro monte daike yamu aruegente ku hope to his people abantu bae bali yaguchiko bagakora nabo igo kwanira umusaurenka na yaro bwate ndoto buna inu mwesokiri among the many of them na ndekera mwajiri wosi ya mumanyenga mabuli na mange sana mubuli guchisaiga buna bono mwabuli guchisaiga chibyama mubuli gungaimochi ko gachibungu byino ngaimochi kobera ngaimogo paki chigali chino ibinte binge sana Mr. Anthony biyamono njebono nande ngirore gendo gende jaza marieta na na bate binkoro kwa Anthony Tongi George elieta linde lilimanye kaine na liri nande ngoro kwa mwana bwekeriero omwana bwekeriero liruete korwa eso mama oromore bigwechi nyeni bwa matuka matambe sana twabiri tokonera chinyeni echiro kwenda igonjero omonto ndweta so family eri yanze pi nande koikera paka na ikeira ngagote na ngakolikindekero igonkoro kiere nganje no muntu bwomoki na temire gwe kundo la kuruo botaka bulio obokompa bulibu arenge kare paka bono na ikeire sengote ngabono ndaye ekoro kinga nyoni njogora igwe ko bonyene ne raire paka na ikire iga
ninde tayari gukikora abantu baito anene mona basai pakamba ikie sekerengo keliba kagerete ngati bagoika mwatenge ndeke nengo bateye abantu bamindo nyone marika ko bateye marika nya sako tenga njubu no reko tobese ko ganya ngotu arere track record yo manye gocha njugo lyoka iko njwa iguno reko no tanya kwesibi nje wana na chete kunande iko omogima tinda kitiko fake gento okay tinda tiko beka makeup ngegere ngiche ngocha kunande iko mongi tabe kunande iko egere tochakire gabu togenderere nande chitago goikera be nze yo mwana gwekeriero bugambi wo mwana gwekeriero goikitagera be ine egendo nabalire ireiga ncherendete iyo shortcut iyo chitago bakera be wajo gereri ko igoro no mwana gwekeriero Mr DK development kegogi Kisii Kenya Nairobi karuchi ngwana cheo mweli tukole ya samarieta na ndingiro rire iria kabire ni Ongoruku Daniel Kirauma Ogiembo Elimba akire Kinyosi nche no yomo asibari mwaigwa bakoriye ekirogo kyobwe musie kegogi ward abaminto bakegogi niyo na basaba aso wanja njetinga buno mwana siasa nakimutanya gonsangeriga ari ngo promise ebintu ebinge binene byoko bagokia gosengi chase umusangerekano njage gukwana mangana yo gosekia bangina kuba beke box lakini kimba pimete muino inchege ntongo kwana isagurindo mura inje ndi mwana siasa moiwete unango kwana moma yetenga speech yo mwana siasa ni speech yo murai umurai ni ga kwana make lakini okora manene nimbwate njira andi nimbwate okugania kigogi yaito egende erefende igo nara unenkirie naroriro bokongu bwate kigogi incha sokotebo maene abantu egente kinge bagonya komboringa no bwate chimilioni sana ogokorere campaign iye mine tinga no gocha kubagura ekero na bagurire bona magendera tayo ngocha kubakorera abwase na rusi chimilioni no dine gongo minyokigo asengo tayo chimilioni gosana magendera ngokora nigo gosangio muntu uchakira magendero lirio moiso moino liria gatagete campaign na ina gocha kororekana asebona iga nchena bakire mbuya mono okunganjo gumunganjete kirosa bunande naende nabona aje bunande iga lakini nimba korera manene pia bado tinta gitiko batebya amanene naro okay sana dike yotebire nabona acha buda bondo chaiga chetrebero ketatu maige chisa isato mwacho muligereri aigare Soko TV murobili Soko bwakire twakolie wiki twareta bali bakubwikaine bambwikaine bali tolense na barabuga igase pyramid bagoteba nga chibuna nakire nyenche yuyundike mwana bwikilira agoteba nga tosoe tuchake tokorekeri tukonyara nande twegene tongonye nera ile kuru emyaka eri na kinire na ikirega iga ebinke ndachiko bangokora tiga tukolera abunche nguru ku Innocent Onyango twali kubwaterana noyo Minto Diana Ndemo director Zaki nigara sesemo ya kabere ye studio nabo igoni ndoche okurunga Uncle J Joshua Nyauma Big Boy no alega iga ase omwanchumuligereri asomurogeri na nchengo gotebinga tigalero to blow love bye bye torane Monday.
Eye Nensoko TV.